тубустун, сүргэҕит көтөҕүлүннүн, тирэххит чиҥээтин, үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, саҥа күн биэрии сарсыардааҥы таһаарытыгар холбоннугут. Күндү көрөөччүлэр бит аламай күн сыламынан бүгүн алтынньы онус күнэ, бүгүн чөл күн, күндү көрөөччүлэр бит бүгүн аан дойдутааҕы кыыс оҕо күнэ. Онон мин миигин кытта тэҥҥэ биириини иилээн саҕалаан Дая Барашковаттан саҕалаан туох баар сахам сирин кыргыттарын, кэрэ аҥардарын, ийэлэри, эбээлэри бука баргытын кыыс оҕо күнүнэн ититик истинник эҕэрдэлээтэҕим буолуохтун. Махтал Микиитэ. Күнү көрөөччүлэр ата буоларын да курдук бүгүҥҥү биэриибитигэр интэриэһинэй кэпсэтиилэр, биир идэлээхтэрин бэлэмнээбит сюжеттара баар буолуохтара. Уонна күн-дьыл туруга, республика сүрүн сонуннара уонна да атын. Онон бу аудиоһассыарда биһигиниин бииргэ буолуҥ, эпиирбит нүөмэрэ уларыйбат, сарсыардааҥҥы сонуннаргытын биһиэхэҕэ ыыта туруоххутун сөп. Биэрии тиһигиттэн кылгастык билиһиннэрэр эбит буоллахха, бүгүн Хайаҕа ыттыы бэстибээлин туһунан кэлэн студияҕа сырдатыахтара. Роботтар киисиилэрин туһунан биһиэхэ эмиэ кэпсээн-ипсээн барыахтара. Айар кинигэ кыһатын сонун таһаарыылара баар буолуоҕа. Итиэннэ Мисс Россия түһүлгэтигэр саха кыыһа Айина Айина Пудова кыттыбыта. Сахабыт сирин республикатын чиһин көмүскээбитэ. Баһысырда Айина биһиэхэ студияҕа кэлэн эмиэ кэпсиэҕэ. Онон күндү көрөөччүлэр бүтүммүт күҥҥүт эһиэхэ чөлөрө түстээтин, туппуккут торотубустун, толкуйдаабыккыт торотуллун диэн алгыс тылбытын анатахпыт буоллун. Оттон алтынньы ый халлааммыт сылаас, хаардыыр, уулларар, тоҥорор, онон үрдээх халтаран, онон күндү көрөөччүлэрбит, сатыы сылдьааччылар тимир көлөнөн буоллун, суолга сэрэхтээх буоллун, ото салгыы күммүт-дьылбыт туругун болҕойуоҕуҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааса киин улуустарга 2 градус сылаас, күнүһүн 3, 1 градус сылаас буолуоҕа. Илин эҥэргэ 6-0, күнүһүн 3, 7 градус сылаас буолуоҕа, соҕуруу улуустарга сарсыарда 6-га 1 градус тымныы, 0, күнүһүн 0 градус буолуоҕа. Бүлүү умнаһынан сарсыарда 6 чааска 3 градус тымныы, күнүһүн 1, 2 градус тымныы буолуоҕа, Өлүнэ ылан тардыытынан 5 градус, 5 1 градус тымныы, күнүһүн 1-2 градус тымныы буолуоҕа. Арҕаа улуустарга 4 градус тымныы, 0, күнүһүн 1 градус сылаас, 3 градус тымныы буолуоҕа. Халаман дигир улуустарыгар сарсыарда алтаҕа 11 градус тымныы, күнүһүн 5 градус сылаас, 6 градус тымныы буолуоҕа. Дьааҥыга сарсыарда алтаҕа 11 градус тымныы, күнүһүн 7 1 градус тымныы буолуоҕа. Хотугулар арҕаа улуустарга 9, 3, күнүһүн 7, 4 градус тымныы буолуоҕа. Туймаадаҕа Дьуллох Жусу куораппытыгар сырдалта чааска 2 градус сылаас, салгын баттаһына 736 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу илинтэн төкүндэҕэ 1 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн 3, 4 градус сылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр, эрэннэрэр. Үмит күн үтүөр хонону кэпсээтин республика хүрүн сонуннарын болҕойоҕуҥ. Үтүө хассарданан эфирга хассардаҥ оннор көрөҕүт студияға Александра Черноградская үлэлиибин. Хэтини танчы хостуур салаа үлэһиттэрин гражданскай авиация уонна алтынньы ыйга аҕыс саастарын туолбут дьон биэнсийэлэрэ үрдүө. Манна үлэлээбит уопсай ыстаас эр дьоҥҥо 25 сыл, дьахталларга 20 сыл толору баар буолуохтаах. Маны таһынан аҕыс саастарын алтынньы ыйга туолбут дьон биэнсийэлэрин страховой чааһа икки бүк үрдүө. Даҕатан эттэххэ, биэнсийэ страховой чааһа билигин аҕыс 1134 солкуобай 88 харчыга тэҥнэһэр. Хэтинни ыйтан аҕыс тулбут бенсилээхтэр 16 269 солкуобай хэттуон алта харчыны аахсыахтара. Онтун үлэһит бенсиялээх алтынньы ыйга уурайбыт буоллаҕына индексация ааҕыллы. Уот ситимигэр көҥүлэ суох холбонуу иһин 10 тыһыынчаттан 15 тыһыынчаҕа диэри тиийэ ыстырааптыыр буолуохтара. Өскөтүн хаттаан кэһиини буллахтарына ыстыраап 30 тыһыынча солкуобайга диэри тиийэ. Бу туһунан дьиэ-уот хомунаалынай хаһаайыстыбатын эксперэ Дмитрий Бондарь иһитиннэрдэ. Маннык кэһии уот ситимигэр улахан харгыстары аҕалыан сөбүн этэр. Маны таһынан дьиэ кыбартыыра иһигэр уот ситимин исписэлииһэ суох уларыта тутуу иһин ыстыраап 2 тыһыынчаттан 2 аҥаар тыһыынчаҕа диэри тиийэр. Кэһиини буллахтарына уларытыыны оннугар инники быһыытыгар түгүннэрэллэригэр күһэйиэхтэрин сөп. Нам оройуон олохтоохторо кэнник кэмҥэ Түөкүттэргэ албыннаталлара элбээтэ. Ол курдук сэттэ ый иһигэр хүрбэҕэс буруйу кэһии биллибит, уоруллубут үп уопсай суумата 3 миллион солкуобайтан тахсыбыт. Следователлэр этэллэринэн албыҥҥа ордук дьахталлар киирэн биэрэллэр. Бу буруй көрүҥэр дьыаланы арыйыы 43% тэҥнэһэр. Ис дьыала үлэһиттэрэ дьон албыҥҥа киирэн биэрбэтин туһугар профилактическай үлэ тэрийэллэр, тэрилтэлэринэн психологтар үөрэтэр кэпсэтии ыыталлар. Ис дьыала министиэрсибэтэ билбэт нүөмэртэн эрийэр буоллахтарына, түлүппүөнү ылбаккытыгар ыҥырар. Үксэ оскуола, детсад, балыыһа үлэһиттэрэ киирэн биэрээһиннэр биһиэхэ наһаа элбэх. Үлэтэ суохтар инньэ киирэн биэрбэттэр. Бу хамнастаах дьоннор именно инвестицияҕа кинилэр угаарылар эбэтэр тэрилтэлэрин аатыттан, тойоннорун аатыттан ити сообщение кэлэн онно эппиэттээннэр онно киирэн биэрэллэр үксүлэрэ. Дьокуускайга үөрэхтээһин эйгэтин сүрүннээччилэр диэн федеральнай күрэхтэһии республикатааҕы түһүмэҕэ буола турар. Онно кыттарга 900-тэн тахса учуутал сайаапкатын биэрбитэ уонна олунньуттан атырдьах ыйыгар диэри анал үөрэҕи ааспыта. Ол түмүгэр 24 киһи талыллан күрэхтэһиигэ кыттар. Кинилэр араас үөрэхтээһини сайыннарыыга уустук сорудахтары толороллор, проектары көмүскүүллэр. Ол түмүгүнэн үс учуутал талыллан Россиятааҕы көрүүгэ Москваҕа барыахтара. Үөрэх үлэтин салайар кэккэҕэ киириэхтэрэ. Былырыын биһиэхэ 18 киһи кыттыбыта, онтон үс киһи финалга тахсаннар Россияҕа баран кыттан кэлбиттэрэ. Быйыл конкурс кыра уратылыылаах. Ол курдук үс этап, основной этап диэн буолаллар. Онтон төрдүс этапка алта үрдүк рейтиннээх дьоннор министры кытта собеседование бараллар. Ол түмүгүнэн үс киһи эмиэ Россияҕа бу Саха сирин управленецтарын конкурстар управленецтарын ааттарыттан конкурска кытта барыахтаахтар. Бу чааска тахсыахтаах хонууммут итинник аныгыс эфирга көрсүөххэ диэри. Бээрэ, быһыырга хайаан даҕаны үчүгэй буолуохтаах. Хайана? Эчи кэрэтин, эчи наратын. Өйдөөтүм. Саха сирин бастыҥ көмүс оҥоһуктара Уру ювелирный компания. Саха сирин информационнай сулууспалаһыттара махтанабыт оттон күндү көрөөччүлэр биһи бүгүҥҥү күҥҥүтүн торумнуургутугар былааннаргытыгар сулустарбыт тугу билгэлииллэри көмөлөһүөхтэрэ көрүөххэйин гороскоп. Хой, бүгүн хайа баҕар дьыаланы кыайа тутуоххут. Саамай сүрүнэ илиигитин ыһыктан олорумаҥ. Кытаатан турар суруктары барыларын ситиһэ сатааҥ. Кыаллыа суох буоллаҕына тулалыыр дьонтон көмө көрдүүртэн куттанымаҥ. Оҕус, эһиги иннигитигэр саҥа саҕахтар арыллаллар. Ол эрээри саҥа идиэйэлэргэ, этиилэргэ сэрэхтээхтик сыһыаннаһыҥ. Күн иккис аҥаарыгар доруобуйаҕытыгар болҕомтото ууруҥ, төһө кыалларынан үөрэ-көтө сылдьыҥ, барыта этэҥҥэ буолуоҕа. Игирэлэр, соһуччу этии киирэн эһигини толкуйга түһэриэн сөп. Үчүгэйдик ырытан, ыйааһыннаан көрөн баран хоруйу ыксаабакка биэрэргит ордук буолуоҕа. Доруобуйа өттүгэр барыта этэҥҥэ. Араак, Түүлгүтүн болҕойуҥ, инникигэ туох буолаары турарын сиһилии көрдөрүөҕэ. Билбэт дьоҥҥутун бэйэҕитигэр чугаһата сатаамаҥ, харчы, баай-дуол чааһыгар кыра уларыйыы тахсыан сөп. Хахай, дьиэлээхтэргитин кытта сыһыаҥҥытын харыстааҥ, кыра иирсээн тахсаары гыннаҕына күөртээн биэримэҥ. Бу күн сибиэһэй салгыҥҥа сырыттахха элбэх идиэйэ, саҥа толкуйдар киириэхтэрэ. Кыыс, айар үлэлээх дьоҥҥо олус үчүгэй күн үүммүт. Бүгүн айбыккыт үйэлээх буолуоҕа. Кэпсэтэргэ-ипсэтэргэ, доҕоттордуун көрсүһэргэ табыгастаах күн. Ыйааһын, ситиһиилээх күн. Үлэҕэ-хамнаска тахсар араас ыарахаттары, харгыстары холкутук туоруоххут. Дьылыбыай кэпсэтии үөскүөн сөп. Барыта этэҥҥэ буоллаҕына, инникитин элбэх дохуоту киллэриэҕэ. Скорпион, ыраах айаҥҥа турунарга болҕомтолоох буолуҥ. Араас албын дьоннор арыаллыахтарын сөп. Бэйэ уобараһын, таҥаһын-сабын уларытарга табыгастаах күн. Охчут, дьылҕа хаан эһиэхэ анаан соһуччу үөрүүлээх бэлэҕин бэлэмнээбит. Бүгүн тапталлааххытын кытта сыһыаҥҥытын тупсарар тоҕоостоох. Күнүүлээмэҥ, ньиэрбинэйдээмэҥ, бу күн хайдах ааһара бэйэҕититтэн тутулуктаах. Чубуку, хара сарсыардаттан араас харгыстар атахтыы сатыахтара. Ол онно бэринэр сатаммат, күүстээх буолуҥ. Ыарахаттар киһини күүстээх оҥороллорун умнумаҥ. Сулумахтар тапталгытын оҥостор чааскыт тосхойбут. Күрүлгэн, доруобуйаҕытыгар болҕомтолоох буолуҥ, туох эрэ ыарыы сибикитэ баар буоллаҕына, тутатына бырааска барыҥ, тулуйа сылдьымаҥ. Үлэ чааһыгар элбэх ситиһиилэр күүтэллэр, салалта эһиги үлэҕитин сыаналыырын биллэриэҕэ. Балыктар, кэллиэгэлэргитин кытта өйдөспөт түгэн үөскүөн сөп. Иирсээн үөскээбэтин туһугар бастакы хардыыны оҥорортон толлумаҥ. Иллэҥ кэмҥитин дьиэлээхтэргитин кытта атаарыҥ, кинилэр эһиги өттүгүтүттэн болҕомтоҕо уонна тапталга наадыйаллар эбит. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, үрүҥ күнтэн үөрүөҕүн, махтаныаҕын уонна саҥа күнү биһигинниин тэҥҥэ бииргэ бу үтүө сарсыарда көрсүн, саҕалаан диэн ыҥырабыт турун, уһуктун. Оттон биһиги тэттик сонуннарбытын эһиэхэ кэпсиибит. Ол курдук, Саха сирин биир дэриэбинэтигэр дрон мал таһарын устан социальнай ситимҥэ таһаарбыттар. Кыракый М-том почта посылкатын, кэмпиэти бэчиэнньэни бэркэ илдьэр аҕалар эбит. Бэл диэтэр, массыынанан илдьэрдээҕэр алта төгүл түргэн диэн сэргэхсийбит дьон санааларын үллэстэллэр. Салгыы спорт сонуннарыттан Саха Республикатын хапсаҕайдаһан тустууга спорт, бочуоттаах спорт маастара, уонча сылы быһа хапсаҕай күрэхтэһиитигэр биир да күрэххэ бүдүрүйбэтэх бэйэтин Намын улууһун Сахатын сирин бэрт торҕоннохтук аттаппыт быыппастар былчыҥнаах үгүс ыччакка холобур буолар аҕам табыллаах спорт бэтэрээнэ биэһин түөрт саастаах Александр Румин быйыл Хорватияҕа ыытыллыбыт көҥүл тустууга бэтэрээннэр икки ардыларыгар ыытыллыбыт аан дойду чемпионатыгар 100 кило яһаҥҥа чемпион үрдүк аатанылла. Көрүҥ эрэ, доҕоттор, сэргээҥ эрэ хайдахтаах курдук үтүө холобуруй. Биэһин түөрт саастаах бөҕөс аан дойдуга тэҥнээҕин булбата. Кини кинини тэҥэ тэҥҥэ үөлээннээҕэ Семен Соркумов 62 киилэҕэ үрүҥ көмүс медаль буолла. Онон убастабыллаах убайдарбытыгар спорт бэтэрээннэригэр ититик истинник эҕэрдэлиибит. Саха сирин тустуута, көҥүл тустуута сайда турдун диэн алгыс тылы аныаххайын. Оннук. Оттон ырыа аргыстаах киһи кырдьары билиммэт дииллэр. Бу видеоҕа Казахстан Англия тылыгар учуутала уруу кэмигэр биллэр рэпер Эминем ырыатын рэптиирин көрөҕүт. Көрүөххэ, истиэххэ. Ха үчүгэй диэ. Онон күдүгүрэшлэр бити курдук учуталларын этигит английскай тылын учуталлар. Мен инник учуталга үйренем это хайда кара сэргэ хыңы бай. Да инник учуталга үйренең этер да. Хайда үйренем хоой. Хайда холага дейди. Хайда холаны ата иппытын да бар диэн. Ха үчүгэй астык бай үйренем это. Инник курдук күндүгүрэчлэр бит же бары инник ураты болуң, сэргэх болуң. Бүгүнгү күнгө хей сэргэхтик сагалаң диэххэ ди. Сэ уната күндүгүрэчлэр бит биһиги интернет ситимҥэ эмиэ эҕэрдэлэрбин тутулоробут, миэхэ кэлэллэр. Ол курдук Чурапчыга олорор күндү тапталлаах аҕабытын, эһээбиттин Дмитрий Афанасьевич Федотовы бүлүйдээх төрөөбүт күҥүнэн ититик синик эҕэрдэлиибин. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу, оҕолоруҥ, кийиитиҥ, күтүөтүҥ, сиэннэриҥ, хос сиэннэриҥ диэбиттэр. Күнү биһигинин бииргэ булуҥ. Алтынньы ый халлааммыт өссө даҕаны сылаас, ол эрэн наһаа сылаас диэбэккэ таҥаскытын көрүнэ сылдьын, дьаҥ-дьаһах эмиэ баар, онон бу витаминнээх, эмтэлээх аһы эмиэ аһаан, эккитин сииҥҥитин чэбдигирдин диибит. Оттон күммүт-дьылбыт туруга бүгүҥҥү күҥҥэ, кэлэр күннэргэ хайдах буолуоҕай бу туһунан тускул анаарыытын болҕойуоҕуҥ. Тыа сырдана телевизоры көрөчүлэр бастаан туран Айыһыт ийэ кутун сылынан уонна алтынньы хото ыйынан эҕэрдэ буоллун. Бу ыйга кыһын саҕаланар, бу кэмҥэ улуу добдурҕа буолар. Күөллэр мууһунан бүрүлүннэхтэринэ муҥха кэмэ саҕаланар. Кыстыгы сүөлэрин арааран хотоҥҥо киллэрэр кэмэ саҕаланар. Бу күнтэн күүстээх тымныылар түһэллэр. Онон эт тоҥорун кэтэһэн, идэһэ буола сүөлэрин хотоҥҥо киллэрбэккэ, сыата ууллан хаалар диэн өлүөр дылы сэтинньи аҕыс күнүгэр Миитэрэй таҥараҕылыы дьиэ таһыгар аһаталлар. Алтынньы 14 күнүттэн Бокуруоп таҥара. Сааскы Ньукуолуҥҥа дылы кыстык 220 хонук баар. Дьону туоруур уустук боппуруос турар. Биһиги өбүгэлэрбит ону ааҕан суоттаах, олох мындырдарын тобулан этэҥҥэ туорууллар этэ. Билигин алтынньы ый ортотугар диэри республика үрдүнэн сылаас күн-дьыл буолар туруктаах. Кэлиҥҥи сыллар курдук алтынньы, сэтинньи сылаас буолар. Кыстык хаар алтынньы 20 кэнниттэн биирдэ түһүөҕэ. Билигин алтынньы 12 күнүттэн алтынньы 17 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тус кул. Илин эҥэр улуустарга, Илин эҥэр улуустарга бу субуота өргө түүҥҥү өттүгэр 1 градус сылаас, 4 градус тымныы буолар. Күнүһүн буоллаҕына 0-12 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 9-8 градус тымныы буолар. Күнүһүн 7-6 градус тымныы буолар. Дьэ уонна илин эҥэр улуустарга хаар да ардах да бөҕөтө. Ол курдук субуота күн ардахтаах буолар. Онтон өрөбүлгэ уонна бэнидиэнньиккэ кыра хаардаах. Онтон вторник күн улахан хаардаах уонна сэрдэҕэ чэппиэргэ эмиэ орто хаардаах буолар. Онон илин эҥэр улуустарга бу нэдиэлэҕэ барыта хаардаах буолар. Киин улуустарга, киин улуустарга бу субуота арыгы түүҥҥү өттүгэр 2-4 градус тымныы буолар, күнүһүн 2-1 градус сылаас буолар. Уонна сэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 10-18 градус тымныы, күнүһүн 4-5 градус тымныы буолар. Дьэ уонна бу субуота күн ардахтаах буолар. Уонна бэнидиэнньик күн манна хаардаах, уонна чэппиэр күн эмиэ хаардаах буолар. Улуустарга, Бүлүү улуустарга бу субуота арыгы түүҥҥү өттүгэр 3-4 градус тымныы, күнүһүн 1 градус сылаас, 1 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 6-7 градус тымныы, күнүһүн 5-4 градус тымныы буолар. Дьэ уонна Бүлүү улуустарга сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ хаардаах буолар. Соҕуруулар хаалуустарга, соҕуруулар хаалуустарга субуота өргө түүҥҥү өттүгэр 3-4 градус тымныы, күнүһүн 1 градус сылаас, 0 градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 3-2 градус тымныы, күнүһүн 2 градус тымныы, 0 градус буолар. Дьэ уонна соргулуу архаалуустарга бу бэнидиэнньик күн кыра хаардаах. Аны Өймөкөөҥҥө, Өймөкөөҥҥө дьэ бу субуота өргө түүҥҥү өттүгэр 4 градус тымныы, күнүһүн 0 градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 7-13 градус тымныы, күнүһүн 8-11 градус тымныы буолар. Уонна Өймөкөөҥҥө бу чэппиэр күн хаардаах буолар. Дьааҥы улуустарга, Дьааҥы улуустарга манна субуота өргө түүҥҥү өттүгэр 6-5 градус тымныы буолар, күнүһүн 0-3 градус тымныы буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 16-15 градус тымныы, күнүһүн 9-3 градус тымныы буолар. Дьэ уонна бу Дьааҥы улуустарга хаардаах, ол курдук субуотаҕа өрөбүлгэ хаардаах, ону таһынан кэлэр сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ эмиэ хаардаах буолуоҕа. Аны Халыман Дигир улуустарыгар. Халыман Дигир улуустарыгар дьэ манна олох сылыйан турар диэтиэххэ наада. Ол курдук субуота күн түүн 2 градус сылаас, күнүһүн 3 градус сылаас буолар. Онтон өрөбүл күн түүнүн 2 градус тымныы, күнүһүн 1 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн манна түүнүн 7-9 градус тымныы, күнүһүн 7-6 градус тымныы буолар. Уонна сэрэдэ чэппиэр күн хаардаах буолар. Арктика эҥэр улуустарга. Арктика эҥэр улуустарга манна субуота өрөбүл түүнүн 2 градус сылаас, 2 градус тымныы буолар. Күнүһүн 4 градус сылаас, 1 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 7-9 градус тымныы, күнүһүн 7-6 градус тымныы. Уонна чэппиэр күн хаардаах буолар. Сайдам саала сахам дьоно. Түмсүүнү төрүттээччи, тэрээһини олохтооччу, далааннаах өйдөөх, дархан олохтоох, санныгар саргылаах, күүһүгэр төлкөлөөх, тоҕус холбооһуннаах, хорсун сүрэхтээх, хомпоруй хотойуу, бэттэх көрөн ичиккин. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктаман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри туску. Туску. Хачыгай. Үгэс быһыытынан хас улуус уокурук аайы аҕам саастаахтар декадалара ыытыллар. Уопсастыбаҕа аҕам саастаах дьон ураты суолтаны ылаллар. Онтон соҕотох, көрүүтэ-истиитэ суох хаалбыт кырдьаҕас дьоҥҥо олохторун хаачыстыбатын тупсарыга тирэх буолар бу социальнай үлэһиттэр. Ол туһунан Бүлүүттэн биир идэлээхтэр биир идэлээхтэрбит сюжеттарын көрүөҕүҥ, истиэҕиҥ. Бүлүү улууһун үрдүнэн 168 көрүүгэ-истиигэ наадыйар кырдьаҕас дьон баара биллэр. Онтон кинилэри кытта күннэтэ кыһамньылаахтык 29 социальнай үлэһит үлэлиир. Биһиэхэ дьонноро үксүтүн обращайся гыналлар. Уонна оттон бээлэр даҕаны холобура бу управление биһиэхэ эрийэннэр консультация ылаллар. Хайдах туоҕунан условиянан биһи холобура көрүүгэ киириэхпитин сөбүй диэн, ону биһи консультациялыыбыт, условиятын барытын этэбит. 442 сокуонун үлэлиибит. Ол эбэтэр сорох дьоннор бесплатно буолаллар, сорох дьоннор частично платно буолаллар, уонна полная платалаах буолаллар. Дорообо, хайа хайдахпытый? Амаҕын. А, мин бу аптекаҕа турабын. Ити амоксиклав диэн суох эбит сөп, ол оннугар атын баар эбит, аналога. Ону ылабын дуу? Ээ, сөп. Ааһа, ылабын дии. Бу курдук Елена көрөр дьонун үлэһиитин ылан үлэтин саҕалыыр. Кини кыра эрдэҕиттэн эбээ, эһээ тапталын билэн, аҕам саастаах дьону кытта хайдах кэпсэтэри, алтыһары чугастык ылынар. Билигин мин 9 аҕам саастаахтары кытары үлэлии сылдьабын. Ордук соҕотох олорор киһи маҕаһыынтан продуктатын ылларар, доруобуйатын көрүнэригэр эм-том ылларар, ый бүтүүтэ коммунальнайдарын уоттарын, гаастарын төлөтөр. Балыыһаҕа көрдөрөллөрүгэр суруттараллар, бииргэ сылдьан арыаллыыбын, араас тэрилтэлэргэ сылдьан тус бэйэлэригэр көмө, сүбэ-ама буолабын. Елена көмөҕө наадыйар дьонноруттан биирдэстэрэ Вера Афанасьевна буолар. Кинилэр биир үтүө күн алҕас билсэн турардаахтар. Эмылары аптекаҕа киирбиппэр онно случайно Лена миигин бэйэтэ булаабыт. Онтон дьэ билсэммит кини миигин туох маннык эн үлэһиккин наадыйаххын сөбөбүттэн сүбэлээн-амалаан социальнайдарга барбыппыт. Онтон бу бүгүҥҥэ дылы кинилэр өҥөлөрүнэн туһана сылдьабын. Көрөр-харайар киһитэ суох хаалбыт аҥардас олорор доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо социальнай үлэһит көмөлөһөр эрэ буолбакка, кинилэр уһун үйэлэнэллэригэр сүрүн сыалы туруорунар. Дойду үрдүнэн ыытыллар биһиги уопсай бэлиитикэбит диэххэ уһун үйэлэнии, нууччалыыта активное долголетие диэн олоххо күүскэ киирбитин туоһута уонна бэлиэтэ буолар. Онон күн бүгүн хас биирдии киһи олоҕо үйэтэ уһаан, чахчы даҕаны кыаммат араҥата, ол эбэтэр тастан туора киһи көмөтүгэр наадыйар дьоммут ахсаана лаппа биллэ аччаата диэн биһи бэлиэтиибит. Ити курдук биһиги уопсай сыалбыт сорукпут буолар, хас биирдии киһи олоххо тардыһыытын, олоххо угуйуутун, олоххо активный позициялаах буоларын ситиһэ сатыыр уопсай сыалбыт сорукпут буолар. Социальнай үлэһиттэр дьиҥнээх дьоруойдар, төһө да ыарахаттар тургутуулар баалларын үрдүнэн үтүөнү оҥороллор. Кинилэр судургута суох үлэлэрэ өрүү сыаналана турдун. Саҥа күҥҥэ анаан Диана Алексеева, Иннокентий Колесов, Бүлүү. Хөп, күндү көрөөччүлэр, биһиги биир идэлээхтэрбит бэлэмнээбит сюжеттарын эһиэхэ анаан сырдатабыт. Ол курдук, алтынньы 9 күнүгэр Дьокуускайдааҕы саахымат уонна дуобат киинигэр классическай саахымакка бастакы лига өрөспүүбүлүкэтээҕи чемпионата саҕаланна. 9 улуустартан уонна Дьокуускайтан Дьокуускай куораттан 4 кыттааччы 5 күн устата утарыта олорон эрэ оонньуохтара, ким күүстээҕин быһаарсыахтара, түөрт бастыҥнар үрдүкү лигаҕа тахсыахтара, Баһылай Посельскай сырдатар. Дьокуускайга дуобат саахымат киинигэр классическай саахымакка бастакы лига өрөспүүбүлүкэтээҕи чемпионата саҕаланна. 9 улуустартан уонна Дьокуускай куораттан 4 кыттааччы 5 күн устата утарыта олорон киирсиэхтэрэ. Ким күүстээҕин быһаарсыахтара. Түөрт бастыҥнар үрдүкү лигаҕа тахсыахтара. Республики способствует повышению интереса к этой интеллектуальной игре. Мы стремимся к тому, чтобы количество любителей шахмат продолжало расти, и уверены, что это поможет не только в воспитании новых талантов, но и в укреплении духа сообщества шахматистов. Сегодняшние соревнования имеют цель определить трех участников высшей лиги чемпионата Республики Саха-Якутия среди мужчин. Кэлин сылларга саахымакка болҕомто күүһүрэн иһэр. Быйыл Республика саахымакка федерациятын кубога, Республика аҕа баһылыгын кубога, Россия кубогын этабыгар Туймаада үрүҥ түүннэрэ бүтүн Россиятааҕы турнирдара үрдүк таһымҥа ыытылыннылар. Бүтүн Россиятааҕы турнирдарга Саха сирин саахыматчыттара үчүгэй көрдөрүүлэрдээхтэр, эдэр саахыматчыттар көлүөнэлэрэ тахсан иһэр, саахымакка хамсааһын баара биллэр. Республика үрдүкү лигатын 12 чемпионата ахсынньыга буолуоҕа, 12 бастыҥнар эргиир систиэмэтинэн оонньуохтара. Үрдээх күүстээх манна түөрт оонньооччу үрдүкү лигаҕа путевкалыахтара. Кэнники кэмҥэ бу эдэр ыччаттар балаһыанньаны ылыах курдуктар. Ол гынан баран онтон манна эмиэ үөрэтии бэрээдэгинэн бу биһиги маастардарбыт эмиэ көхтөөхтүк, күүстээхтик үлэлэһэ сылдьаллар. Роман Владимирович Ганжуров эрчийбит оҕолоро кэнники сылларга бу Россия даҕаны таһымыгар элбэх көрдөрүүнү Хитистилер. Бу буола турар чемпионакка балаһыанньа быһыытынан иккис эрэдэрээттэн үрдүк эрэдэрээттээхтэр оонньууллар, сүүмэрдээһини ааспыт саахыматчыттар оонньуу сылдьаллар, күрэхтэһии биэс күн барыаҕа. Хас биирдии партия түөрт-биэс чаас оонньонор, сүрдээх уһун, ону тулуйуохтаахтар. Саахыматчыттарбыт кэнники кэмҥэ Россия эрэ буолбакка, аан дойду таһымыгар оонньууллар. Бастакы лига чемпионата алтынньы 13 күнүгэр өрөбүлгэ күнүс икки чааска түмүктэниэҕэ. Саахыматчыттар интэриэһинэй оонньууларын биһирээн тиийэн көрүҥ. Күндү көрөөччүлэрбит истиҥ илдьиттэргитиҥ, тыа сиригэр туох ханнык хабааннаах сонуннар буолтараларын биһиэхэ 8 9 14 279 22 62 нүмергэ суруйа олоруҥ. Уонна бүгүн аан дойдутааҕы кыыс оҕо күнэ диэн бэлиэтээбиппит, онон бары кыыс оҕолорго, кыргыттарга, ийэлэргэ буоллун эҕэрдэбитин ыытабыт. Маны таһынан бүгүн аан дойдутааҕы бу уойуну утары охсуһар күнэ эбит. Отто бу уойу кырдьык хас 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 биир дойдуга баар кыһалҕа буллаҕа дии. Араас төрүөттээх буолар, ону буллаҕына биир төрүөтэ буллаҕына астан диэн этэллэр, онон аспытын эмиэ көрүнүөҕүн, сөпкө аһыаҕын. Үтүө хассарданан хассардаан хонуннары салгыыбын. Арассыыйа бырабыыталыстыбата саҥа национальнай проектар барылларын үлэтин үмүрүтэн эрэр. Ол курдук доруобуйа харыстабылын, тыа хаһаайыстыбата, транспорт, космос, энергетика уонна да атын салааларыгар технология өттүгэр тас дойдулартан тутулуга суох буолууга туһаайыллар. Дойду президенэ Владимир Путин сотору кэминэн бырайыак сүнньүн национальнай проектар стратегическай сайдыытын Сэбиэтин мунньаҕар ырытыахтарын эттэ. Саха сиринээҕи федеральнай налоговай сулууспатын управлениета нэһилиэнньэҕэ баайга-дуолга туһааннаах чэпчэтиинэн хайдах, кимнээх туһаныахтарын сөбүн быһаарда. Ол курдук элбэх оҕолоох анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар, кинилэр чугас дьонноругар, төрөппүттэригэр бу чэпчэтии сайабылыанньата суох тутатына оҥоһуллар. Өскөтүн эрдэ нолуок чэпчэтиитэ суох төлөммүт буоллаҕына, нолуок органнарыгар эбэтэр тус кабинетка киирэн сайабылыанньа суруйан, туоһу докумүөннэри ыйан, бу үбү түҥүннэриэххэ сөп, инникитин чэпчэтиинэн туһаныахха сөп. Нам улууһугар 15 аптека арылынна. Санатар буоллахха, Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын министиэристибэтин ыйааҕынан бастакы аптечнай пуун былырыын Маймаҕа нэһилиэгэр арыллыбыта уонна пилотнай бырайыагынан буолбута. Бу программанан сыл иһигэр Нам улууһун нэһилиэктэрэ бары кэриэтэ аптекаланнылар. Бүгүҥҥү күҥҥэ саҥа эмп-том пуунун аны Хамаҕаттаҕа врачебнай амбулаториятыгар арыйдылар. Онон олохтоохтор бырааска көрдөрүнэ тута эмп ылар кыахтаннылар. Хамаҕатта нэһилиэгэр быйыл доруобуйа сыла биллэриллибитэ, маны тэҥэ доруобуйа харыстабылын тэрилтэтэ 80 сылын бэлиэтиир. Биир эмилаарыбыт Намҥа барабыт. Онон буоллаҕына бу биһиэхэ аптек, аптечный пуун аһыллыбыта наһаа үчүгэй. Олохтоохтор онтон наһаа үөрэбит. Онтон сабыллыбакка үлэлиирэ буоллар диэн баҕа анаалаахпыт. Бэйэтэ балыыһа иһигэр бэйэтигэр баар ордук. 15 пуун аһылынна диэтилэр улууска. Ол аата дьоҥҥо норуокка оттон кыһаллалларын көрдөрөр буолуохтара дии. Онон биһи махтанабыт. Киин куоракка оҕо хараҕын харыстыырга туһуламмыт бырайыак үлэтин салгыыр. Санаттахха, ааспыт сылга оҕолор харахтарын маассабайдык бэрэбиэркэлээбиттэрэ, ол түмүгэр 80% үөрэнээччи мөлтөхтүк көрөрө быһаарыллыбыта. Быйылгаттан тустаах тэрээһини ахсыс нүөмэрдээх классическай гимназияттан саҕалаатылар. Манна быраастар педагогтары харах гимнастикатын ыытарга үөрэттилэр, инникитин бу билиини атын оскуолаларга үллэстэр былаан турар. Инструктаж курдук ыытылынна. Хайдах харах гимнастикатын оҥоруохха сөбүн уонна бүгүн күнү быһа бу оҕолор уонна бу учууталлар уруоктарыгар бараннар биэстии мүнүүтэлээх гимнастика оҥотторуохтаахтар акция быһыытынан. Хас биирдии оҕоҕо уопсайынан маннык гимнастика олус туһалаах дии саныыбыт. Уонна бу күн бу именно бу бүгүҥҥү аан дойдутааҕы харах доруобуйатын күнүн иһинэн эрэ буолбакка уопсайынан оскуолаҕа уруок кэмигэр харах гимнастикатын ыытар олус туһалаах эбит. Сарсыардааҥҥы сонуннары түмүктүүбүн, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Харах далыгар Байбал Сэмэнэп. Урукку Байбал уонна билиҥҥи Байбал атыттар. Олох атыттар дии саныыр. Өй-санаа да өттүнэн, айымньы да өттүнэн. Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, элбэх ырыа ааптара, толорооччута Байбал Сэмэнэп быйыл биэһэн сааһа уонна айар үлэтин 30 сыла. Сааһырыы бэрээдэгинэн оттон Олох хайдах дьылҕа тэрэн иһэринэн баран иһиэххэ наада быһыылаах, тугу даҕаны утарыласпакка. Ол сөбүн көрөн толкуйдаан диэммин. Киһи күн бүгүнүгэр диэри мин дьонтон үөрэнэбин иһин биир. Бу бэлиэ түгэнинэн сөбүлүүр ырыаһыппытын студияҕа ыҥыран, харахпыт далыгар киллэрэн, кини сайаҕас санаатын, тобуллаҕас толкуйун, ырыа аргыстаах олоҕун, сэһэнин сэгэтэн, сэргээн истиэх. Хас биирдии ырыа бэйэтэ дьылҕалаах. Мин баччаны биллэр бэйэтэ үйэлээх. Бачча уһуннук ылланыаҕым, онтон сүтүөм диэн. Онтон мин бунаар ыллана туруом, уһун үйэлээх, кылгас үйэлээх киһи курдук. Өрөбүлгэ күнүс 12 чаас 15 мүнүүтэттэн Саха телевидениетын ханаалыгар. Үгүс дьон кутун-сүрүн туппут ылбаҕай ырыһыт Байбал Семенов Георгий Белосовтун кэпсэтиитигин харах тылыгар биэриигэ көтүппэккэ көрүҥ. Хачугай Байбал хэмэнэ бу ый хүрбалта чыгатыгар кэнсиэрэ буолуоҕа, онно эмиэ арааты билиэт ылбыт буолуохтааххыт. Күнү көрөөччүлэр бит биһиги студиябытыгар бүгүҥҥү үөрүүлээх күммүтүгэр манныгы ыалдьыппыт Нуруйдуу айхаллыы көрсөбүт. Ол курдук Хайаҕа ыттыы бэстибээлин туһунан биһиэхэ республикатааҕы альпинизм уонна хайаҕа ыттыы федерациятын спордун директора, бэстибээл сүрүн секретарэ Далан Дегтярев ыалдьыттыыр. Үтүө сарданан. Сарданан. Дьэ, Далан, бу скалолазание диэн сала, туосынан спорт көрүҥэ диэн федерация хаһан баар буолбутай Саха сиригэр? Биһи федерация 2015 сыллаахха балтаньыйга тэриллибитэ. Онтон онтон ыла үлэлиибит. Диэххэ оны таһымтан таһаарыылаахтык тоҕо хади диэтиазия быйыл скалолазание демонстрационный вид курдук киирбитэ. Биһанаабытыр улахан ситиһии болар. Онтон федерацияга ол туохагаттан баргында, тэриллиэҕиттэн баргында. Аха, 2014 сылга. Дьон бары осынан бэйэҕит осыстыны бу туохкутугар. Онтон актив курдук эттаххана, төттөрдөн бихими поло жарытнар киһинен элбэхпит, онон тахан соҕолор секция сылдьаллар оскуолаларынан, о хорогор чотон элбээтахпитинэ оҕо соревнованиятыгар күрәҕэр сүүс буола сыһабыт оҕолорун кытар. Бэйэн эме жарыктанаҕын бу хайаҕаттынан ди? Аха, жарыктанан. Бэйэн тускан эме кэпсии түс билиһиннэр. Тын мин жарыктанагын хайдах кэлбиккин? 2014 сыллаахха бастан Байкальскай университетка көннөр маннык ЕКТ купон диэҥҥэ тиийэн жарыктан саҕалаабытым. Уонна сөбүлээн хаалан билиҥҥээҥҥэ жарыктанабын. Билигин түһүн үксүн организационный момеҥҥа сылдьабын. Бу спорттун күрэхтэри тэрийээһиҥҥэ, күрэхтэри хайдах оҥорбутуй диэн, хайдах результаты таһаарарбытын диэн жарыктанабын. Тоҕонна бэйэм скаластыыбын, альпинистыыбын, улахан хайаҕа диэн бу биһи Усть-Нерабытыгар Өмөкөөҥҥө ыттаһдьыбытым, Казахстаҥҥа бара сылдьыбытым, Ингушетияҕа иккис разрядтаахпын. Разряд. Ачуйди. Оттон оҕолору бу осынан Жусу куоракка бу хайаҕа ыттыынан скалолазиянан жарыктанар дьон ханна жарыктанар? Сүрэнтэ билигин иккис оскуолаҕа ити национальная политехническая СОШ диэҥҥэ. Онтон бу дохсун аһаллыыта хаҥа аһылынна. Онки бұдан билин әрсе организационные вопросы выхарпын кенеттен онны үксэ онны жарыктан саҕалыахпытын эрэнэбин. Тоҕо хати скалодром дохсун кенә улахан олимпийскай таһымнаах үрдүк инник хасха хэрьер да эй Дьокуускайга Россияҕа даҕаны Россияҕа даҕаны аҕыйах ахсааннаах үчүгэй скалодром. Быйылгы оннотон Азия олон ахсыс оонньуутугар саҥа көрүҥ быһыытынан киирбитэ дии. Демонстрационный. Демонстрационный этэ. Хас оҕо кытынна онно? Онтон биһи республикаттан алтаҕа үс уол, үс кыыс. Онтон биллэрин курдук биһиги оҕолорбут дьартан саҕалаабыттара хаҥа диэбит Ол иһин атыттарын кытта тэҥнээтэххинэ иһин мөлтөх оҕустар. Онтон эрэнэбит күүстээх буолуохтара, рекордсмен буолуохтара диэн хаһан эмит олимпиадаҕа тиийиэхтэрэ диэн эрэнэбит. Оскуола оҕото хасаһаттан дьарыктанан сөбүй? Биһиэхэ секцияларбыт 12 12-лэриттэн примерно бэһис класстан хаалаллар. То начальнайтан тиийиэххэ баран секция курдук буолбатах, дополнительный курдук буолуон сөп. Бастан туран оҕолорго координация буолаа Ити скалолазание бэйэҕин илиигин атаххын хэпкин сатан диэби курдук. Хааланар, онтон дьэ кэлин хин күүһүрэн күүскүн тутуохтааххын, тарбаҕын күүһүн жарыктыыгын, оннук курдук. Өй ханаа өттүнэн буйулха да өттүнэн киһини араат эме жарыктыра буолуо. Аха, тоҕо да хаанна киин ыттарга кэлэн бастаан трассаҕан көрөҕүн, хайдах ыттыахпын диэн толкуйдуугун, суоттуугун, маннык гыннахпына түргэнник ыттыам, маннык гыннахпына тиийиэм, фиништыам, топтуом диэн. Отары үөһэттэн куттанар буоллахпына дьарыктаныахпын сөп. Сөп аха. Мин эһэ куттанабын билигин кыллы. Онтон киһи дьарыктан саҕалаатаҕына бириэмэнэн киһи привыкает, короче. Хэм онтон тугу сайын, şu чуолаан тугу сайыннарар. Холобур мин оҕобун, төрүт бу көрөөччүлэр оҕолорун скалолазание биэр булахтарына кини тонтон туох туһанылар. Онтон буоларын курдук спорт көрүҥэ эт-хаан сайдыыта. Онон таһынан бу маннык спарринг курдук буолбатах. Эн бааргын бэйэн онно истиэнэ бар. Бэйэн бэйэн кытары бэйэн бэйэн кыайарга бараата үөрэнэрим буолар. Мээнэ киһи ылла даҕаны хайаҕыт туода. Онтон биһиэхэ кэлэн дьарыктаныахтарын сөп. Ханнык баар киһи кэлэн оҕо да буоллун, улахан да киһи буоллун биһи кэтэһэбит. Тустаах анал тренердер бааллар дуо? Инструктордар бааллар хап, билигин онон таһан бу федерациябыт сыала диэн эмиэ материальнай, онон таһан тибил инструкторбытын үөрэттэрэн Москваҕа ыытан диэби курдук онуктун дьарыктыыбыт, ол тугар кыһаллабыт. Дьахап. Фестивальбит хаһан ыытыллар диэтибити? Алтынньы 19 күнүгэр кэлэр субботаҕа буолар. Бу Дьокуускай куорат иһинэн дии? Аха, Дьокуускай куорат иһинэн ким баҕалаах кэлбитинэн аһаҕас открытый соревнование турнир, ол иһин ким кэлбитинэн. Билигин оччо кыттааччыларга сайаапканы ылалар оҕотта? Аха, сайаапканы биһи социальный сетьпитигэр киирэн көрдөххө да ссылка бар буолуо. Ото күрэхтэһиэн баҕалаах киһи дьону хантан булар эһигини? Өтө сүрэн түтэр биһи киси оскуолаҕа эппитин курдук сылдьабыт, дьарыктанабыт. Онтон уонна тэбин курдук ол социальный сетька хин телефомун өрүп баар, оннук манык ссылкалар бааллар. Киһи булуон баҕарда булар ол. Эрэнэбит. Биирдилээн оччоҕуна кыайыылааҕы быһаарар буолахатти хайдах? Аттаха бастакы иккис месте, үһүс месте диэн болар. Он таһан өсө биһи маннык спортсменнар рукатын дьарыктанар уонна бу любители диэн араарабыт. Он бутугар холобур бастакы хааман күүстээхтэрбит былаана спортсмен ааҕалалар, онтон турнирный лист ортотуттан хаҕалаан бу средняя температура диэби курдук ол любители буолаллар. Онтон биһиги ол холобур любителлэрбит хайданнар спортсмен көһөлөрөр баҕарабыт. Онтон спортсменнар биллэрин курдук бастакы месте. Оҕолор уонна улахан дьон диэн бүтэр улахан эрэ дьон ыытыллар бу Бу фестиваль оҕолорго диэн буолар, онно улахан дьонго эмиэ буолар. Бастыгым сетынан сет курдук араарабыт. Хасадыттан оҕолор эбиттен киэһэ улахан дьоннор диир. Сайапка төһөлбөх кыттааччы хайапка берди? Бу күннээххэ билин сүбэттэн таҕыстыбыт. Онтон энэрбитигэр примерно төрдөн биэһин буолар буолу. Туна саҥа дьарыктанан эрэр скалолазением дьарыктанан эрэр дьоҥҥо. Уонна дьарыктаныан баҕалаҕа дьоҥҥо? Сүбэ ма диэххэ. Сүбэ ма диэн спорттан дьарыктанан скалолазание интэриэһинэй уонна бу бэйэбит кыттар дьон, дьарыктанар дьон эмиэ хандар маннык комьюнитита интэриэһинэй. Кэлиҥ, сылдьыҥ, кыттыҥ, онон таһантан бу алтынньы 19 күнүгэр буолар күрэхпитин кыттын кэлэн уонна кыттыахтым арбата буолахаты көнүр кэлэн көрүн диэхпин баран ыалдьыҥ спортсменнарга. Далан махтал фестиваль үрдүк таһымҥа ыытылыннын диэн баҕарабыз сиһилээх күнү. Махтал. Оттон Мэҥэ Хаҥас улууһун Төҥүлү нэһилиэгэр олорор урбаанньыт Иван Борисов мас уонна тимир итиэннэ бетон оҥоһуктарыгар бэһис күрэҕин түмүктээн дьон-сэргэ сэҥээриитин ылла. Маастардар үлэлэрин көрөөрү уонна урбаанньыты кытта кэпсэтээри биһиги устар бөлөхпүт ыалдьыттаата. Скамейкалара теме ол күрөхтей скамейка. Урбаан эйгэтигэр 2001 сылтан ылсан үлэтин саҕалаабыт Иван Иванович Борисов сылтан сыл саҥаны олоххо киллэрэн, төҥүлү сиэдэрэй тутууларынан, оҥоһуктарынан киэркэйэр. Кини Халыма федеральнай трассаҕа уют, нал кафелары үлэлэтэр. Минньигэс аһынан эрэ буолбакка, айанньыттарга анаан сылаас чэпчэтинэр сиртэн саҕалаан үгүс тутуулар, сибэкки арааһа бэл диэтэр саҥа сквер баар. Аны көннөрү аһыыр сир буолбакка, туһалаах өҥө барыта манна баар. Холобур, ыраах айанньыттарга уонна нэһилиэк дьонугар анаан баанньык, таҥас сууйар, ыалдьыт хонон өрөөн ааһар дьоҕус компанияҕа анаан дьоро күнү бэлиэтиир дьиэлэр үлэлииллэр. Тутуулар бары өбүгэ үгэһин тутуһан сахалыы стилинэн оҥоһуллаллар. Кафе аайы түмэллэр бааллар. Манна саха дьоно ынаҕа, сылгыта, хотонноох балаҕана, кыыллар, көтөрдөр чучулалара. Манна би ретро-музей бааллара дьон болҕомтотун тардыан тардар. Тыстары ити суолунан ааһаллар, онон киһи элбэх омуктар эмиэ буолна сылдьаллар этэ. Онно олоҕуран тугу эрэ тэрийиэххэ наада диэн музей тэрийбиппит аамастан кыра саха олоҕун көрдөрөр туһунан ыйыт да ыйыт буолар этэ, эһиги тугунан дьарыктанаҕытый, тугунаҕытый, хайдах омуктаргытый, тугу туох тугунан аһаан сиэн олороҕутуй диэн онно ол саха ынахтарын чучелаларын кытта саха урукку дьоннор макеттарын туруорбуппут уонна урукку малларынан тугу булбуппутунан музей оҥорбуппут. Иван Борисов саҥа бырайыагын олоххо киллэрэн тимир уустарыгар сахалыы стиллээх скамейка оҥоһуутун үс күннээх күрэхтэһиитин үрдүк таһымнаахтык тэрийэн ыыппыта. Оҥоһуллубут скамейкалар билигин нэһилиэк болуоссатыгар уонна тэрилтэлэргэ тураллар. Онтон уопутуран өссө үчүгэйдик толкуйдаан иитиэхти сылдьыбыт баҕа санаатын олоххо киллэрэн Дэгэт аартыга диэн сквер быйыл баар буолбута. Эбилээн олох. Тугун эбилээтин? Удьа бу оҥоһуктарын наһаа сүйдэрди олох. Сырыы аайы киини сөхтөр оҥоһуктар оҥорор, оҥотторор Мен саҥа көрдүм, наһаа үчүгэй бу. Өссө сайын кэлэн көрөр сибэкки үүнэн турдаҕына дии. Дьэ, били бу хаҥарылыннаҕа дии, өссө Өссө көрүөхпүт сайын. Урбаанньыт уустар миэстэтигэр олорон үлэлииригэр усулуобуйаны толору хааччыйар, ханнык да күрэх үрдүк таһымҥа ааһарын кыттааччылар бэлиэтииллэр. Дэгэт аартыга диэн саҥа сквер дьон болҕомтотун тардыан тардар. Манна сылдьыбыт киһи оҥоһуктар баараҕайдарын, маастардар массыырыстыбаларын хайҕыыр эрэ. Туох санааттан маннык күрэхтэри тэрийэн хаҕалаабыккыный уонна бастаан хаалдыргар хайдах этэй? Тэн аан токкуй мин художник ууста буолбатах буоллаҕым дии. Онон оттон хим кадара хэрэхэтсиэр этим. Ол гынан баран итирдик оҥоһуктар наһаа дэлибэк дэлэйэ хуохтар диэммин ити онон манан биир-икки турар буоллаҕына манна буоллаҕына ин төлбөлөөн элбэх маастар илинтэн архаанта кэлэн уһаналларын тэрийбиппит. Бастакы ырыска күрэх условиятын тэрийбиппитигэр элбэх баа киһи заявкатын биэрбититтэн эрэли ыламмыт дьэ сахалыы көҥүл темаҕа диэн оҥорбуппут. Программаны иһин мастер-класстаан били аан бастаан мусталларын быһыытынан оннуттан эдэрдэргэ охтубуппут. Эдэрдэр кэлэннэр бу саастаах дьонтон, урукку дьонтон үөрэниэтилэр диэн. Онон сиэттэрэммит буоллаҕына бастакы күрэхпит табыллыбыта. Ол табыллыбыта, табыллыбыта, онтон буоллаҕына иккис күрэҕи нөҥүө сылыгар тэрийбитим. Ол эмиэ үчүгэй баайта кааспыта, уже мастер-класска үөрэммит дьоннор уонна хим бэйэлэрин били билсибит буоланнар кэлбиттэр, атын дьоннор эмиэ кэлбиттэрэ. Таһымнара онно итирдиккэ уопсайынан үрдээн иһэр буолар эбит. Бу курдук Иван Борисов бэйэтин баҕатынан уустарга анаан ыытар күрэхтэһиилэрэ дьону түмэрин ааһан, маастардар опыт атастаһаллар. Бараҕай оҥоһуктар үйэ тухары туран история биир кэрэһитэ буолуо турдаҕа. Дьулус Иванов, Арсен Степанов, Саҥа күн, Мэҥэ Хаҥалас, Төҥүлү. Биһиги көрөөччүбүт хонунун үллэстэр. Ол курдук Үтүө сарсыарданан атынан Сунтаар улууһуттан Монголияҕа айаҥҥа туруммут Попов Роман Пустеляков Геннадийга этэҥҥэ айаннаан тиийэллэригэр баҕарабыт диэн суруйар. Билигин Улюмхаҥҥа тиийдилэр диир. Наһаа үчүгэй дии бу Сунтаар улууһуттан ат баран Монголияҕа айанныах диэтэххэ дьэ ыраах айан буолсунан биһиги эмиэ этэҥҥэ тиийэллэригэр баҕарыаҕыҥ уонна Байкалга тиийдэхтэринэ хаартыскаларын ыытыахпыт диэбиттэр. Күстээх анаан аады буоллаҕа дэтинниккэ. Сөп салгыы үөһэ Бүлүү улууһун Тускул оҕо кинигэр сомоҕо оҕо хамсааһына үлэлиир салгыы кэлэр сюжеты көрүөххэйиҥ. Сомоҕо оҕо хамсааһына Үөһээ Бүлүүтээҕи Тускул оҕо киинин иһинэн үлэлиир. Кинилэр оҕо сайдыытыгар үлэлэһэллэр, ону таһынан улууска аахсыйалары, сүлүөттэри, социальнай проектары, кылаас чаастарын үөрэнээччилэргэ анаан тэрийэллэр. Оҕо түмсүүлэрин көхтөөхтүк сайдалларын өйүүллэр, салайааччыларын, лидердарын муһаллар. Саҥа технологияны, ураты ньыманы, сонун уопуту, аныгылыы идиэйэлэри олоххо киллэрэллэр. Биһиги буоллаҕына бу Үөһээ Бүлүүтээҕи сомоҕо хамсааһына уонна бу лидер куруһуокка барыта бу Үөһээ Бүлүү улууһун оскуолаларыттан сүрдээх элбэх ахсааннаах оҕолор киирэннэр оттон бу бэйэлэрин баҕа өттүлэринэн дьарыктаналлар, үүнэллэр, хайдаллар, элбэх кинилэри улуустааҕы даҕаны, республикатааҕы даҕаны всероссийскай да конкурстарга биһиги оҕолору кытары тэҥҥэ үлэлэһэн кинилэри кинилэр сайдыыларыгар үлэлэһэ олоробут. Ол курдуктан биһиэхэ киирэннэр кинилэр хас даҕаны хайысха дьарыктаналлар. Ол курдуктан баһаатай да буоларга, волонтер да буоларга, проектнай деятельностька, НПК-ларга даҕаны кытыннарабыт. Уонна кинилэри дьоҕурдарын, ис эйгэлэрин арыйарга биһиги бу журналистикада өттүн кыратык сэгэтэн кинилэргэ маннык дьарыктыыбыт. Ол курдук хас биирдии оҕо личность быһыытынан сайдыытыгар, олоххо, уопсастыбаҕа бэлэмнээх буоларыгар баһаатай, лидер, волонтер, суруналыыс, салайар, тэрийэр дьоҕурдарын арыйарга хас да хайысханнан уһуйаллар. Манна киирбит оҕолор элбэх доҕоттордонон, араас таһымнаах тэрээһиннэри ыытан, үгүс күрэххэ кыттан, ис эйгэлэрэ арыллар, көрүүлэрэ кэҥээн биир хамаанда буолан, биир санаа тула айаллар-туталлар, олох оскуолатын ааһаллар. Кинилэр миигин үөрэттилэр хайдах лидер басхан буоларга, хайдах бу волонтердуурга, хайдах оҕолору бэйэн таскар илдьэ сылдьарга, баһыйарга, тэрээһиннэри ыытардарга, ведущайдыырга иһин араас элбэххэ үөрэттилэр. Ол курдук биһиги өссө араас сыл аайы проектары ыытабыт, араас конкурстары ыытабыт. Сомоҕо оҕо хамсааһына хас да салаанан үлэлиир, олор истэригэр баһаатай салаата күүскэ сайдыбыт. Үөрэх дьылыгар оҕолор бэйэлэрэ баһаатай быһыытынан араас тэрээһиннэри ыытыһаллар, онтон сайын устата лааҕырга баһаатайдыыллар. Бу маннык оҕо оҕону үөрэтэрэ бэйэтэ туспа методика буолар. Оҕолор личность быһыытынан сайдаллар. Ол курдук биһиги сүрүн соруктарбыт айар, тэрийэр, баһылыыр, көҕүлүүр дьоҕурдарын оҕолорго сайыннарабыт. Оҕолор биһиэхэ киирэннэр араас тэрээһиннэргэ, таһымнаах тэрээһиннэргэ кытталлар. Бу тэрээһиннэри бэйэлэрэ иилээн-саҕалаан ыыталлар. Уонна оттон саамай сүрүнэ диэн бэйэлэрин саастыылаахтарын кытта сомоҕолоһо, доҕордоһо үөрэнэллэр. Биһиги куруһуокпут ото сүрүн хайысхалара проектная деятельность буолар. Биһиги бу хайысханан оҕолору дьарыктыыбыт. Номнуо бу республика эрэ иһигэр буолбакка, международнай, всероссийскай ситиһиилэрдээхпит. Ол курдук биһиги өссө биир сүрүн хайысхабыт волонтерскай хамсааһын буолар. Билигин бу волонтердар наһаа сайыннылар. Нууччалыы эттэххэ, волонтердар самай креативнайдар, модныйдар уонна востребованнай дьоннор буолаллар. Сомоҕо оҕо хамсааһына элбэх бырайыагы көмүскээн олоххо киллэрбит. Инникитин анал байыаннай эпэрээссийэ кыттыылаахтарын ааттарын үйэтитиигэ үлэлэһэр былааннаахтарын туһунан үллэһиннилэр. Кэнчээри ыччаты кэрэҕэ-сырдыкка, үтүө хаачыстыбаларга үөрэтиэххэ, такайыахха. Айина Егорова, Николай Жирков, Саҥа күн, Үөһээ Бүлүү. Күндү көрөөччүлэрбит бэрт сэргэх уонна ураты күрэхтэһии булара турар роботтар киирсиилэрэ диэн булара турар. Ол туһунан биһиэхэ кэпсиир сикэлилэр Гигатех тэрилтэ генеральнай дириэктэрэ, Студ стартап федеральнай гранын кыайыылааҕа Павел Степанов уонна Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет физико-техническэй институтун ыччат лабораториятын инженерэ, Дьокуускай куораттааҕы Дума ыччат палаататын үөрэҕирии уонна айар дьоҕуру сайыннарыы хамыыһыйатын бэрэссэдээтэлэ Елена Васильева ыалдьыттыллар үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан күндү ыалдьыттар. Бу роботтар күрэхтэһиилэрэ диэн. Дьэ, аан маҥнайгытын ыытыллар дуу, эбэтэр урут ыытылла сылдьыбыта дуу? Саҥа маҥнайгытын ыыталлар быһылга. Кимнээх кытталларый? Оннуттан туох били сыаллаах-хоруктаах ыытыллан эрэрий? Билигин пока осколниктарга диэн ытыллар, бэһис, 11 класстартан. Оскуола оҕолорун истэригэр күрэх буллаҕа дии? Аха, оскуола үөрэнээччилэрин истининэн. Так бааннарбытыгар уже туохтар бааллар, студенттар эмиэ кыттыахтарын сөп диэн. Но аан оскуолаларга тимир роботтар оҥорор пока туох улахан суох инструменттар да, профессионаллар да суохтар. Ол иһин пока уже маннык на базе лего робот оҥоробут. Одо бұрысырды көйден көрдөхкө, оҕолор кэлэллэр уонна бэйэлэрин оҥорбут роботтарын маннык анал сиргэ олорон күөн кыргыһыннараллар буоллаҕа. Ол туһунан кыратык кэпсиигин Елена. Оттон школа үйрэнээччилэр диэбиттэрэ курдук кэлэн баран бэйэлэрин роботтарын көрдөрүөхтээхтэр. Онно хас да номинациялаахпыт. Дизайн буолуохтаах, лучшая лучшее техническое ага, технический дизайн курдук. Оттон уна биирэ буоллаана туох диэн били онньууларга курдук барбыта били биир ударынан өлөрөҕүн иннин курдук олуну кэме бар. Олимпийскай системанан барар. Бастакы иккис, үһүс миэстэлэрэлэр оҕолор. Бу киберспортка киирэр да битэр киберспорттан арый атын ду? Арый атын. Больше ким инженерный өттүгэр оҕолору маннык инженерный мысльлэр туһунан мысль өттүнэн кычырдыырга диэн оҥоһуллар. То есть биһиэхэ манна куруппута пока наһаа элбэх инженер духуохтар, IoT разработчики диэн бала, которые роботтары бардын конструктуулар, космоска ыытар дьоннор, баҕарды бу поколение вот улаатан иһэр Марска ыытан сеп начинать битва роботов, а там уже конструкторда булуохтар ярай. Ханна булары, хаһан булары? Сеттинни 17 жылытыгар, буйга уже. Россия моя история музейгар. Аха, туох кыттааччылар барды улуустан бааллар дуу битер Дьокуускай куоракка үөрэнэр оҕолор кытталлар дуу? Дьокуускай куораттан үксүн. Аха, бу эн Елена айар дьоҕуру сайыннары хамыгыйа председателэ буолаҕын дии. Аха, бу манна бэйэн үлэн туһунан кытта билиэннэр эрэ. Кимнээх маннык бааллар дии? Элбэхтэрбит активный соҕус оҕолор. Бу технический институт ыччат лаборатория инженерэ болар эбикин. Дибэн имен инженер. Инженербын аха. Тох бу форум Горизонт диэн ытыһа дьабытын. Ол форум Горизонтга булана фонд поддержки молодых ученых биһитине грант биэрбитэ. Оно ыччаттарга технологический форум ыытарга проектный деятельностька роботизацияҕа, ревес инженеринга иин оно образовательный интенсив оҥоро дьабыппыт. Студеннарга, школа үөрэнээччилэргэ уонна инженерга сыһаннаах оҕолорго диэххэ сөп. Оно аҕыс проекттаах тахсыбыттара, бес проект микрогрант кыайбыттара. Оно 200 тыһыынча курдук уопсайынан. Оно ол проекттары кинилэр оҥорохтаахтар, онно уон алтыска эмиэ Россия моя история көрдөрөхтаахтар выставка буолар. Ага, чона бу робот роботы кирсилер бами проект быһытынан Проект. ди. Павел бэйэҥ Гигатех тэрилтэ диэн генеральный директор буолаҕын. Бу туунан дьарыктанар тэрилтэний? Биһиги билигин бэйэт проекттаахпыт. Умный теплица оҥорон биэрэр дьоннорго, атын тэрилтэлэргэ уонна умный устройство. Ону билигин өйдөөн көрбүппүтүнэн биһиги туохтары тэрийиэхпитин сөп. Маннык курдук мероприятиялары битва роботов, агроинтерье диэн даже бар, оннуктарын көрүөххэ сөп. Ону оннуктарга пока биһи набор оҥорорго көрүттүү дьабыт. Ону бэйэбит робот запчастарын как раз оҥортубут. Сөп холобур көрөөччү көрдө, интриһиргээтэ, эн тэрилтэҕэр кыттыһан баҕарда, үлэлэһиэн баҕар проекттарга уонна эйигин хаттан булар. Биһи бэйэт сайтаахпыт Гигатех диэн, ол онно мин даже мин телефонум нөмірі уже бар, эрэн кэпсэтиэххин сөп. Онно бу как раз болар сылдьар мероприятие битва роботов. Баҕалаах дьоннор билин уже можете дописаться. Оны кыттыахытын сөп. Туох фонд, форум. Форум Горизонтин сайт. Форум Горизонте сайттаахпыт, онно атын вкладка бар. Битва роботов диэн, ону баттаан баран кыттыахытын сөп. Хөп. Онтон холобур бу Дьокуускай куоракка ыытан бараҥҥыт, холобур бастаабыттары, үчүгэй роботтаахтары бу Россия таһымыгар таҕыстахха күрэхтэһиигэ эн кыттар былааннааххыт да бэйэҕит. Хайаны сборнайын туруоран бараҥҥыт, хомуур командатын туруоран бараҥҥыт. Оттон былаанын көрөллөр, ну хаҥа хагалаан эрэбит. Ону бастакы бастакы тэриллибитин кэннэ дальше уже көрүөхпүт, түмүктүөхпүт. Хайдах дальше барыахпыт сөп. Төһө оҕо кыттары көтүллэрий? Билигин бу күрэххэ, фестивальга? Сүрбэ. Сүрбэ оҕо. Бэйэлэрэ оҥорбут роботтардан кирсэхтэрэ ди. Оны чак биирдилээн кыйылаҕа таһарыр булахатчы. Биир кый биир кыйылаах бар болар. О номинациялар баалар. Оны номинация аналааттыр. Наһаа ди. Оҕолор бэйэлэрэ толкуйдаан толкуйдаабыт роботтарынан кирсилер. Ну, пәуллади. Туспа жоҕурнаада манна. Тылжыта бутармахтанабыт, кэлэн ылжыттабыккытыгар. Өссө даҕаны итинник бэрт ураты көрүүлээх үлэҕит таһаарыылаах, кыйалаах, хотулаах буоллун диэн биһиги дьэ бу телевидение үлэһиттэрэ алгыс тылбытынан атах Фестиваль үрдүк таһымҥа аһыахтын, оҕолор тасаам сүрүн абээлэрэ миастынныннар диэн баҕарыаҕын, ситиһилэри баҕарабыт. Дьэ күндү көрөөччүлэр бит бу битва роботов диэн роботтар күөн көрсүүлэригэн эһиги элэ хараххытынан баран эбээҕит көрүөххүтүн сөп. Россия моя история хаһан дитибити? Хэтинни? Хэтинни? Уһаттыс күнүгэр, уһатинни уһаттыс күнүгэр Россия моя история. Этэн баран даҕарыйыах иннинэ көрөн баран чыпчылайыах иннинэ хайыы үйэҕэ биир чааспыт устан аһаҕаста күндүкүрәштэрбит саҥа күн биэриини хараххытын хайа тардаат эһиги кофеҕытын оҥостон үттээх чэгитин куттаҥҥыт астына дуоһуйа көрүҥ. Кэлбит күн кэрэнэри кэпсээтин, үүммүт күн үтүөнү үксэттин, саҥа күҥҥүт сырдыгынан сылааһын эрэ сыдьаайыахтын, күндү көрөөччүлэр үтүө сарсыарданы саҥа чааһы биһигиннин тэҥҥэ көрсүн. Эпиирбит нөмер уларыйбат, манна эһиги бу чааска эмиэ саҥа сонуннаргытын, истиҥ иһитиннэриилэргитин, аарларгытын ыытыаххытын сөп. Күндү көрөөччүлэр бит алтынньы онус күнүгэр биһиги аан дойдутааҕы кыыс оҕо күнүн бэлиэтиибит. Онон 11. 11 күнүгэр күнүгэр кыыс оҕо күнүн бэлиэтиибит, онон күндү көрөөччүлэрбит бу дайаттан саҕалаан биһиги көрдөрөр компания бар кыргыттарбытын, туох бар киэҥ нэлэмэн сахабыт сирин кыргыттарын, кэрэ аҥардарын, ийэлэрин, эбээлэрин кыыс оҕо күнүнэн ититик истинник эҕэрдэлээтэх буолуохтун. Махтал. Никита. Хачыгы сырдатын аҕарда тутар. Оттон бүгүн биэриибитигэр айар кинигэ кыһатыттан, айар кинигэ кыһатын саҥа таһаарыыларын туһунан кэлэн кэпсиэхтэрэ, итиэннэ Айыына Пудова кэлэн эмиэ ыалдьыттыаҕа студиябытыгар бу Мисс Россия күрэххэ саха сирин чиэһин көмүскээбитэ. Онтон онон үүммүт күҥҥэ салгыы күммүт дьылбыт туругун кытары билсиэҕин. Сахабыт сирин күн дьылы кэтээн көрөр киин сайтта иһитиннэрэринэн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга 2 градус сылаас 0, күнүһүн 3 градус сылаас буолуоҕа. Илин эҥээргэ 6 градус сылаас, күнүһүн 3-7 градус сылаас буолуоҕа, соҕуруу улуустарга сарсыарда 6-га 1 градус тымныы, күнүһүн 0 буолуоҕа. Бүлүү умнаһынан сарсыарда 6 чааска 3 градус тымныы, күнүһүн 1-2 градус тымныы буолуоҕа, Өлүөнэ олон тардыытынан 5, күнүһүн 1-2 градус тымныы буолуоҕа. Арҕаа улуустарга сарсыарда 6-га 4 градус тымныы, 0, күнүһүн 1 градус сылаас, 3 градус тымныы буолуоҕа. Халаман дигир улуустарыгар сарсыарда 6-га 11 градус тымныы, күнүһүн 5 градус сылаас, 6 градус тымныы буолуоҕа. Дьааҥыга сарсыарда 6-га 11 градус тымныы, күнүһүн 7 1 градус тымныы буолуоҕа. Хотугулар улуустарга 9 3, күнүһүн 7 4 градус тымныы буолуоҕа. Дьоллоох өссө көрөппүтүгэр садалта чааска 2 градус сылаас, салгын баттаһана 736 миллиметрге тэннэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу илинтэн сөкүндэҕэ 1 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн 3-4 градус сылаас буолуо диэн көнөр дьылы кэтээн көрөр киин сайт иһитиннэрэр, эрэннэрэр. Салгыы республика сүрүн сонуннарын болҕойоҕуҥ бу чааска. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сарсыардаҥ оһоннор көрөҕүт студияҕа Александра Черноградская үлэлиибин. Хэтини танчы хостуур салаа үлэһиттэрин гражданскай авиация уонна алтынньыга 80 саастарын туолбут дьон биэнсийэлэрэ үрдүө. Манна үлэлээбит уопсай ыстаас эр дьоҥҥо 25 сыл, дьахталларга 20 сыл толору баар буолуохтаах. Маны таһынан 80 саастарын алтынньы ыйга туолбут дьон биэнсийэлэрин страховой чааһа икки бүк үрдүө. Даҕатан эттэххэ, биэнсийэ страховой чааһа билигин 8134 солкуобай 88 харчыга тэҥнэһэр. Хэтинни ыйтан 80-ун тулбут биэнсилээхтэр 16 269 солкуобай 76 харчыны аахсыахтара. Онтун үлэһит биэнсийэлээх алтынньы ыйга уурайбыт буоллаҕына индексация ааҕыллыа. Уот ситимигэр көҥүлэ суох холбонуу иһин 10 тыһыынчаттан 15 тыһыынчаҕа диэри тиийэ ыстырааптыыр буолуохтара. Өскөтүн хаттаан кэһиини буллахтарына ыстыраап 30 тыһыынча солкуобайга диэри тиийэ. Бу туһунан дьиэ-уот хомунаалынай хаһаайыстыбатын эксперэ Дмитрий Бондарь иһитиннэрдэ. Маннык кэһии уот ситимигэр улахан харгыстары аҕалыан сөбүн этэр. Маны таһынан дьиэ кыбартыыра иһигэр уот ситимин исписэлииһэ суох уларыта тутуу иһин ыстыраап 2 тыһыынчаттан 2 аҥаар тыһыынчаҕа диэри тиийэр. Кэһиини буллахтарына уларытыыны оннугар инники быһыытыгар түгүннэрэллэригэр күһэйиэхтэрин сөп. Нам оройуон олохтоохторо кэнник кэмҥэ түөкүттэргэ албынаталлар элбээтэ. Ол курдук хэттэ иһигэр хүрбэҕэс буруйу кэһии биллибит. Уоруллубут үп уопсай суумата 3 миллион солкуобайтан тахсыбыт. Ледебедлер этэллэринэн албыҥҥа ордук дьахталлар киирэн биэрэллэр. Бу буруй көрүҥэр дьыаланы арыйыы 4-3 бырыһыаҥҥа тэҥнэһэр. Ис дьыала үлэһиттэрэ дьон албыҥҥа киирэн биэрбэтин туһугар профилактическай үлэ тэрийэллэр, тэрилтэлэринэн психологтар үөрэтэр кэпсэтии ыыталлар. Ис дьыала министиэристибэтэ билбэт нүөмэртэн эрийэр буоллахтарына, түлүппүөнү ылбаккытыгар ыҥырар. Үксэ оскуола, детсад, балыыһа үлэһиттэрэ киирэн биэрээһиннэр биһиэхэ наһаа элбэх. Үлэтэ суохтар инньэ киирэн биэрбэттэр. Бу хамнастаах дьоннор именно инвестицияҕа кинилэр угаарылар, эбэтэр тэрилтэлэрин аатыттан, тойоннорун аатыттан ити сообщение кэлэн онно эппиэттээннэр онно киирэн биэрэллэр үксүлэрэ. Жокускайга үөрэхтээһин эйгэтин сүрүннээччилэр диэн федеральнай күрэхтэһии республикатааҕы түһүмэҕэ буола турар. Онно кыттарга 900-тэн тахса учуутал сайаапкатын биэрбитэ уонна олунньуттан атырдьах ыйыгар диэри анал үөрэҕи ааспыта. Ол түмүгэр 24 киһи талыллан күрэхтэһиигэ кыттар. Кинилэр араас үөрэхтээһини сайыннарыыга уустук сорудахтары толороллор, проектары көмүскүүллэр. Ол түмүгүнэн үс учуутал талыллан Россиятааҕы көрүүгэ Москваҕа барыахтара. Үөрэх үлэтин салайар кэккэҕэ киириэхтэрэ. Былырыын биһиэхэ 18 киһи кыттыбыта, онтон үс киһи финалга тахсаннар Россияҕа баран кыттан кэлбиттэрэ. Быйыл конкурс тарик кыра уратылыылаах. Ол курдук үс этап, основной этап диэн буолаллар. Онтон төрдүс этапка алта үрдүк рейтиннах дьоннор министры кытта собеседование бараллар. Ол түмүгүнэн үс киһи эмиэ Россияҕа бу Саха сирин управленецтарын конкурстар управленецтарын ааттарыттан конкурс кытта барыахтаахтар. Бу чааска тахсыахтаах хонууммут итинник, аныгыс эфирга көрсүөххэ диэри. Бээрэ, быһыырга хайаан даҕаны үчүгэй буолуохтаах. Хайа Эчи кэрэтин, эчи наратын. Өйдөөтүм. Саха сирин бастыҥ көмүс оҥоһуктара Уру ювелирный компания. Үмүк күммүтүн соустарбыт көмөлөрүнэн сөпкө торумноҕун быһырыга тугу сүбэлииллэр эбитий истиэх. Хой, бүгүн Тустуктан хайалаах хаалыппыт дьыаланы билигин кыайы тутуоххут. Саамай сүрүнэ илиигитин ыһыктан олорумаҥ. Кытаатан турар суруктары барыларын ситиһэ сатааҥ. Кыаллыа суох буоллаҕына тулалыыр дьонтон көмө көрдүүртэн куттанымаҥ. Оҕус, эһиги иннигитигэр саҥа саҕахтар арыллаллар. Ол эрээри саҥа идиэйэлэргэ, этиилэргэ сэрэхтээхтик сыһыаннаһыҥ. Күн иккис аҥаарыгар доруобуйаҕытыгар болҕомтото ууруҥ, төһө кыалларынан үөрэ-көтө сылдьыҥ, барыта этэҥҥэ буолуоҕа. Игирэлэр, соһуччу этии киирэн эһигини толкуйга түһэриэн сөп. Үчүгэйдик ырытан, ыйааһыннаан көрөн баран хоруйу ыксаабакка биэрэргит ордук буолуоҕа. Доруобуйа өттүгэр барыта этэҥҥэ. Араак, Түүлгүтүн болҕойуҥ, инникигэ туох буолаары турарын сиһилии көрдөрүөҕэ. Билбэт дьоҥҥутун бэйэҕитигэр чугаһата сатаамаҥ, харчы, баай-дуол чааһыгар кыра уларыйыы тахсыан сөп. Хахай, дьиэлээхтэргитин кытта сыһыаҥҥытын харыстааҥ, кыра иирсээн тахсаары гыннаҕына күөртээн биэримэҥ. Бу күн сибиэһэй салгыҥҥа сырыттахха элбэх идиэйэ, саҥа толкуйдар киириэхтэрэ. Кыыс, айар үлэлээх дьоҥҥо олус үчүгэй күн үүммүт. Бүгүн айбыккыт үйэлээх буолуоҕа. Кэпсэтэргэ-ипсэтэргэ, доҕоттордуун көрсүһэргэ табыгастаах күн. Ыйааһын, ситиһиилээх күн. Үлэҕэ-хамнаска тахсар араас ыарахаттары, харгыстары холкутук туоруоххут. Дьылыбыай кэпсэтии үөскүөн сөп. Барыта этэҥҥэ буоллаҕына, инникитин элбэх дохуоту киллэриэҕэ. Скорпион, ыраах айаҥҥа турунарга болҕомтолоох буолуҥ. Араас албын дьоннор арыаллыахтарын сөп. Бэйэ уобараһын, таҥаһын-сабын уларытарга табыгастаах күн. Охчут, дьылҕа хаан эһиэхэ анаан соһуччу үөрүүлээх бэлэҕин бэлэмнээбит. Бүгүн тапталлааххытын кытта сыһыаҥҥытын тупсарар тоҕоостоох. Күнүүлээмэҥ, ньиэрбинэйдээмэҥ, бу күн хайдах ааһара бэйэҕититтэн тутулуктаах. Чубуку, хара сарсыардаттан араас харгыстар атахтыы сатыахтара. Ол онно бэринэр сатаммат, күүстээх буолуҥ. Ыарахаттар киһини күүстээх оҥороллорун умнумаҥ. Сулумахтар тапталгытын оҥостор чааскыт тосхойбут. Күрүлгэн, доруобуйаҕытыгар болҕомтолоох буолуҥ, туох эрэ ыарыы сибикитэ баар буоллаҕына, тутатына бырааска барыҥ, тулуйа сылдьымаҥ. Үлэ чааһыгар элбэх ситиһиилэр күүтэллэр, салалта эһиги үлэҕитин сыаналыырын биллэриэҕэ. Балыктар, кэллиэгэлэргитин кытта өйдөспөт түгэн үөскүөн сөп. Иирсээн үөскээбэтин туһугар бастакы хардыыны оҥорортон толлумаҥ. Иллэҥ кэмҥитин дьиэлээхтэргитин кытта атаарыҥ, кинилэр эһиги өттүгүтүттэн болҕомтоҕо уонна тапталга наадыйаллар эбит. Тэттик хоннорбутугар киирэбит, тэттик хоннорбутун спорт сонуннарыттан саҕалыахпыт. Ол курдук Саха Республикатын хапсаҕайдаһан тустууга бочуоттаах маастара уонча сылы быһа хапсаҕайдаһан хапсаҕай күрэхтэһиитигэр биир да күрэххэ бүдүрүйбэккэ бэйэтин намын улууһун, сахатын сирин бэрт дорҕонноохтук аттаппыт быыппастар былчыҥнаах, үгүс ыччакка холобур буолар аҕам саастаах ытыктабыллаах спорт бэтэрээнэ биһин түөрт саастаах Александр Румин быйыл Хорватияҕа ыытыллыбыт көҥүл тустууга Бэтэрээннэр икки ардыларыгар ыытыллыбыт аан дойду чемпионатыгар 100 килэ ыйааһыҥҥа чемпион үрдүк аатын ылла. Көрүҥ эрэ, сэргээҥ эрэ, хайдахтаах курдук үтүө холобуруй биһин түөрт саастаах бөҕөс аан дойдуга тэннээҕин булбата. Кинини тэҥэ үөлээннээҕэ Сэмэн Саркомов 62 киилэҕэ үрүҥ көмүс мэтээл хаһаайына буолан сотору кэминэн дойдуларыгар кэлиэхтэрэ. Убастабыллаах убайдарбытыгар, спорт бэтэрээннэригэр ититиги истинник эҕэрдэлиибит, Саха сирин тустуута, көҥүл тустуута сайда турдун. Оттон Саха сирин биир муннугар дрон мал таһарын устан социальнай ситимҥэ таһаарбыттар. Кыракый эм-том, почта посылкатын, кэмпиэти, бэчиэнньэни бэркэ илдьэр, аҕалар эбит, бэл диэтэр массыынанан илдьэрдээҕэр алта төгүл түргэн диэн бэрт сэргэхсийбит дьон санааларын үллэстэллэр. Сөп, сотору кэминэттэн барыта даҕаны итинник дрон буолара буолуо. Онтон билигин бэрт сэргэх видео көрүөххэйиҥ. Холбуугут да видеоны. Ырыа аргыстаах дьэ кырдьаҕа кырдьары билиммэт дииллэр. Бу видеоҕа Казахстан Англия тылыгар учууталам уруу кэмигэр Эминем ырыатын ыллаабыт. Көрүөххэйиҥ эрэ. Эти курдук бэрт сэргэх учуутал инник учууталга үөрдүҥ этэр да Үөрдэн буллаҕа дьэ инник ырыап ыллыыр диэн абытай дии дии өссө Англия омук тылынан хаталааннаах эбиттин көрдүм. Онтон тэттик хонорбут иннин бүтэллэр биһиги эһиги ыппытаардыргитин ааҕан иһитинэрэбит. Ол курдук үтүө сарсыарданан Антоновкаҕа олорор бииргэ үөрэммит доҕорбутун Андреев Николай Дмитриевиһы бүгүҥҥү үөрүүлээх төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит. Саха алмааһыныы кытаанах доруобуйаны Антоновка орто оскуолатыгар онус Б кылааска бииргэ үөрэммит доҕотторуҥ Хеттон бэһис выпуск дииллэр. Күндү көрөөччүлэр биһиги курдук тыа сиригэр ханнык туох хабааннаах сонуннар буола баар баалларын, истиҥ эҕэрдэлэргиттин, илдьиттэргиттин биһиги нөмербитигэр ыыталар оккутун сөп 8 914 279 22 62 нөмергэ харса хохур олору. Онтон марын этен арбыппы курду бүгүн аан дойдутааҕы уойуну утары охсуһар күнэ эбит. Онон эти аспытын хөпкө көрүнүөх диэн эмиэ ырабыт сөптөөх, нэмтиэлээх, туһалаах аһыаһыаҕын. Димиките. Оннук төтө миэхэ этиллэрэ буолуо. Эн төһө эн ото хайдах аһааччыгын хасырда? Тугу хасырда хасырда түйөн тураман хаабаппын. Бер уһуннук утуйбут эрэ киһиен. Антон туга хыгыны хасырда. Мин булаана манык помидордаах сымыт оҥостон сиирбин сөбүлүүбүн. Белок наһаа туһалаах дии. Белогу хайаан да сиибин хасырдыттан. Правильное питание дииллэр да. Күндү бит биһигини бирге булуҥ. Республикабыт үрдүнэн хайдах күн-дьыл туруга туруоҕай бу бүгүҥҥү күҥҥэ итиэннэ кэлэр күннэргэ тускул анаарыытын болҕойуоҕуҥ. Тыа сырдана телевизоры көрөчүлэр. Бастаан туран Айыһыт ийэ кутун сылынан уонна алтынньы хото иэйинэн эҕэрдэ буоллун. Бу ыйга кыһын саҕаланар. Бу кэмҥэ улуу добдурҕа буолар. Күөллэр мууһунан бүрүлүннэхтэринэ муҥха кэмэ саҕаланар. Кыстыгы сүөлэрин арааран хотоҥҥо киллэрэр кэмэ саҕаланар. Бу күнтэн күүстээх тымныылар түһэллэр. Онон эт тоҥорун кэтэһэн, идэһэ буола сүөһүлэрин хотоҥҥо киллэрбэккэ, сыата ууллан хаалар диэн өлүөр дылы сэтинньи аҕыс күнүгэр Миитэрэй таҥараҕылыы дьиэ таһыгар аһаталлар. Алтынньы 14 күнүттэн Бокуруоп таҥара. Сааскы Ньукуолуҥҥа дылы кыстык 220 хонук баар. Дьону туоруур уустук боппуруос турар. Биһиги өбүгэлэрбит ону ааҕан суоттаах, олох мындырдарын тобулан этэҥҥэ туорууллар этэ. Билигин алтынньы ый ортотугар диэри республика үрдүнэн сылаас күн-дьыл буолар туруктаах. Кэлиҥҥи сыллар курдук алтынньы, сэтинньи сылаас буолар. Кыстык хаар алтынньы 20 кэнниттэн биирдэ түһүөҕэ. Билигин алтынньы 12 күнүттэн алтынньы 17 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тус кул. Илин эҥэр улуустарга, Илин эҥэр улуустарга бу субуота өргө түүҥҥү өттүгэр 1 градус сылаас, 4 градус тымныы буолар. Күнүһүн боллаҕына 0-12 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 9-8 градус тымныы буолар. Күнүһүн 7-6 градус тымныы буолар. Дьонна илиниҥэр улуустарга хаар да ардах да бөҕөтө. Ол курдук субуота күн ардахтаах буолар. Онтон өрөбүлгэ уонна бэньиникэ кыра хаардаах. Онтон вторник күн улахан хаардаах уонна сэрдэҕэ чэппиэргэ эмиэ орто хаардаах буолар. Онон илиҥэр улуустарга бу нэдиэлэҕэ барыта хаардаах буолар. Киин улуустарга, киин улуустарга бу субуота арыгы түүҥҥү өттүгэр 2-4 градус тымныы буолар, күнүһүн 2-1 градус сылаас буолар. Уонна сэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 10-18 градус тымныы, күнүһүн 4-5 градус тымныы буолар. Дьэ ону бу субуота күн ардахтаах буолар уонна бэнидиэнньик күн манна хаардаах уонна сэппиэр күн эмиэ хаардаах буолар. Улуустарга, Бүлүү улуустарга бу субуота арыгы түүҥҥү өттүгэр 3-4 градус тымныы, күнүһүн 1 градус сылаас, 1 градус тымныы буолар. Онтон кэлэн сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 6-7 градус тымныы, күнүһүн 5-4 градус тымныы буолар. Дьэ уонна Бүлүү өҥөр улуустарга сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ хаардаах буолар. Соҕуруулар хаалуустарга, соҕуруулар хаалуустарга субуота өргө түүҥҥү өттүгэр 3-4 градус тымныы, күнүһүн 1 градус сылаас, 0 градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 3-2 градус тымныы, күнүһүн 2 градус тымныы, 0 градус буолар. Дьэ уонна соргулуу архаа улуустарга бу бэлиэнньик күн кыра хаардаах. Аны Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө дьэ бу субуота түүҥҥү өттүгэр 400 градус тымныы, күнүһүн 0 градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 7-13 градус тымныы, күнүһүн 8-11 градус тымныы буолар. Уонна Өймөкөөҥҥө бу чэппиэр күн хаардаах буолар. Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга манна субуота арыгы түүҥҥү өттүгэр 6-5 градус тымныы буолар, күнүһүн 0 уонна 3 градус тымныы буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 16-15 градус тымныы, күнүһүн 9-3 градус тымныы буолар. Дьэ уонна бу Дьааҥы улуустарга хаардаах, ол курдук субуотаҕа өрөбүлгэ хаардаах, ону таһынан кэлэр сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ эмиэ хаардаах буолуоҕа. Аны Халаман Дигир улуустарыгар. Халаман Дигир улуустарыгар дьэ манна олох сылыйан турар диэтиэххэ наада. Ол курдук субуота күн түүн 2 градус сылаас, күнүһүн 3 градус сылаас буолар. Онтон өрөбүл күн түүнүн 2 градус тымныы, күнүһүн 1 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күн манна түүнүн 7-9 градус тымныы, күнүһүн 7-6 градус тымныы буолар. Уонна сэрэдэ чэппиэр күн хаардаах буолар. Арктика өҥөр улуустарга. Арктика өҥөр улуустарга манна субуота өрөбүл түүнүн 2 градус сылаас, 2 градус тымныы буолар. Күнүһүн 4 градус сылаас, 1 градус сылаас буолар. Онтон сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 7 уонна 9 градус тымныы, күнүһүн 7 уонна 6 градус тымныы. Уонна чэппиэр күн хаардаах буолар. Сайдам саалаах сахам дьоно, түмсүүнү төрүттээччи, тэрээһини олохтооччу, далааннаах өйдөөх, дархан олохтоох, санныгар саргылаах, күүһүгэр төлкөлөөх, тоҕус холбооһуннаах, хорсун сүрэхтээх, хомпоруй хотойуу, бэттэх көрөн ичик гын. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктаман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри туску. Туску. Щепкин атынан Москватааҕы театральнай училище 74 сыллааҕы саха устудьуйата быйыл биэһин сыллара буолар. Бэлиэ датаҕа тэрээһиннэр Саха театрыгар бу сыл устата бараллар алтынньы 11 күнүгэр Россия үтүөлээх Саха Республикатын народнай артыыһа Анатолий Николаев 75 сааһын бэлиэтиир үбүлүөйдээх күнүгэр театр сценатыгар эргиллиэм хайаан да испэктээк тахсыаҕа. Артыыһы кытта биһиги биирдэлээхпит Нюргияна Егорова көрүстэ. Көрүөххэйин. Ригер 1936 сыллаах ГИТИС выпускниктара көһө сылдьар кыһыл былааҕы туттарбыттар. Бу чахчы символичнай бэлиэ. Саха театрын аан дойду сыаналарыгар биир бастакынан 74 сыллааҕы Щепкин студията таһаарбыта. Саха театрын акылаатын уурсубут артыыстары кытта бииргэ түспүт хаартыскаларын Анатолий Николаев олус күндүтүк саныыр улуу дьон тыына, салгына биллэргэ дылы кинилэртэн ылыммыт билиибитин бүгүҥҥү көлүөнэҕэ тиэрдэр улахан эппиэтинэстээхпит диэн этэр. Бүгүн киэһэ көрөөччүгэр дьоҥҥор сэргэҕэр туох эрэ саҥаны этэр буоллаххына сыанаҕа таххар бырааптааххын дии. Робот курдук ол бэйэ оонньообутун курдук бүгүн оонньуу быраабым суох дии. Үй аҥара кэмиһигэр сүүһүнэн образтар оонньоннулар ни, оонньомотулар ни. Ол эрэн народный артыыс биир чорботор оруоллаах. Эппинэн хааммынан, өйбүнэн ханаабынан, дууһабынан чугаһаппыт уобараһым диэн биллэн турар манньыаттаах буолар. Гаврил Васильевич. Аҕатын дойдута хайдарын туһугар, дьонун олоҕо тупсарын туһугар олорбут үлэлээбик. Манньыттаах оруолун оонньооботоҕо уонча сыл буолла. Онон үгэһинээн оруолларын сурунар тэтэрээттэриттэн биирдэстэрин Гаврил Васильевич Никифоров Манньыттаах диэн суруктаах тэтэрээтин ороон тылларын чочуйар. Бээтинсэҕэ үбүлүөйдээх күнүгэр Анатолий Николаев Эргиллиэм хайаан да испиктээк иккис аҥарын бэйэтэ оонньуоҕа. Тоойуом Кирииһэ Эн олох уоскуйуор дылы оҕоҕун кытта ханна эмит саһаан көрүөҥ этэ. Театрга кэлбит киһи ханнык эрэ утуйан хаалбыт устурууналара уһуктуохтаахтар диэн алампа этэн турар. 400 миэстэлээх саалаттан саатар уонча киһи ис туруга уларыйан, хараҕа атыннык көрөн тахсар буоллаҕына, бу театр улахан ситиһиитэ диэн этэр. Билигин төһө да оонньуур оруола аччаатар, Анатолий Павлович сыанаттан тэйбэт. Ол спектакль кини тугунан, кини музыкатынан, кини интонациятынан хөпкө баран иһэр дуо, сыыһа баран иһэр да диэн көрөҕүн. Атаак манна киирэн көрөөччү курдук көрөр ыарахаттардаах. Тоҕо диэххэ, төһөннөн сааһыран иһэҕин даҕаны, оччоннон эн ирдэбилиҥ улаатан иһэр. Ол мэһэйдэһиэн сөп, биитэ туһана аҕалыан сөп. Ол быһыытынан лучше көрүдүөргэ сылдьан аргыайдык истибит бутан ордук. Төһө да үйэҥ ара кэм тыйаатыры кыталтыстар барытын биллим, көрдүм, кыайдым, хоттум диэн түөһүн охсуммат. Ол курдук театр умсулҕаннаах киэҥ байҕал, туттар ньымата, техниката үгүс элбэх. Испэктээк диэн көрөөччүнү кытта аһаҕас кэпсэтии буоларын өссө биирдэ тоһоҕолуур норуот тапталын ылыан ылбыт сүдэр тыспыт Анатолий Николаев. Театрга сылдьыах, театры таптыах диэн этэбит. Оттон сарсыарда уһуктубут киһи тото хана хаатаҕана элбэҕэ ситиһэр диэҥҥэ эһиги сөпсөһөҕүт дуо? Мин биир бэйэм сөпсөһөбүн. Тоҕо диэтэххэ сарсыардаттан тото хана минньигэстик аһыырбын сөбүлүүбүн. Сардаана Худогизова биир дэлэҕин бэлэмнээбит материалын сэргиэҕин. Сырдатын аһыгын ду? Ах. Тоҕо хаабаккыный? Спидаабын. Бэйэм тиийбэт. Хасырда турабын, зарядкалыыбын, зарядкалаан бараммын уу иһэбин. Дьэ туһалаас уу иһэн бараммын дьэ хасырдааҥҥы каша, дьоннубунук үрүҥ ас, кефир, суорат, дьэ тугурдаһыыбын. Аайахта, биднем этэ. Обычно кээри каачым, сарсыарда ыырбын эбилээппин. В основном чэй эбин, уонна тоҕо кыратык печенье ребин. На ыарахана сиятааппын. Ооба. Пепе күҥҥэ иккитер аһыыбын, обед уонна ужин. Харса өлөөр успейдаабаппын алина хабахыбарым сразу. Ота эйиэхэ бириэмэ тиийбэт. Ага, Онто холобура арыы эрдэ турдаххына. Аһыахха сөп, аңа аксаабаха выходной день асастан баран яичница. Салат, кофе, бүтте. Яичница инде курдук. Хааһы, туорак, сымыыт. Бүтте. Вот аһыахха надо, чтобы киһи это это туох сыыдамнык сылдьарын туһугар. Сарсыардааҥҥы аһылык киһи күн устата сэниэлээх сылдьарыгар олус улахан суолталаах. Киһи организма түүнүн сынньанан баран сарсыардааҥҥытын аһаабытын кэннэ метаболизм үлэтэ саҕаламмытынан барар. Иҥэмтиэлээх уонна сөптөөх аһылык организм саахарын тэҥниир, ордук болҕомтолоох уонна өй-мэйии үлэтэ ыһыллыбакка үлэлииригэр көмөлөһөр. Киһи төһөнөн тотоойутук уонна иҥэмтиэлээхтик аһыыр да, соччонон күнэ таһаарыылаах буолар. Сарсыардааҥҥы сөптөөх аһылык күүс-сэниэ биэрэрин хас биирдии киһи өйдүөхтээх. Үгүс киһи сарсыарда аһаабакка, көннөрү кофе чээй эрэ иһэринэн муҥурданар. Сарсыардааҥҥы аһылык киһи этигэр-сиинигэр туһалаахтык иҥэр сүрүн макро уонна микро эттиктэрдээх буолуохтаах. Онно туох киирэрий? Сарсыарда тугу аһыыр ордук суолталааҕый? Бүтүн злактар, атыннык эттэххэ цельнай злактарга уустук углевод, клетчатка, Б бөлөх битэмииннэрэ бааллар. Онон бүтүн туораахтаах килиэп, хааһы, эбиэс сарсыардааҥҥы аһылыкка хайаан да баар буолуохтаах. Белок Былчыҥ сайдарыгар уонна үүнэригэр олус туһалаах. Сымыыт, суорат, иэдьэгэй, эриэхэ, куурусса этэ күн устата сэниэлээх тот сылдьаргытыгар көмөлөһүөҕэ. Фрукта уонна оҕуруот аһа элбэх сүрүн битэмииннэрдээх, минераллардаах буолан, доруобуйаҕа олус туһалаах. Араас оттон, банан, апельсин, хаппыыста кыаллар буоллаҕына шпинат, авокадо баара өссө үчүгэй. Туһалаах сыа мэйии үлэтигэр көмөлөһөр. Эриэхэ, сиэмэ, авокадо, оливковай арыы туһалаах сыалаахтара биллэр. Эккитин хааҥҥытын уһугуннаран бөҕөргөтөн сарсыардатын уу эбэтэр от чэйин иһэргитин умнумаҥ. Сарсыардатын туһалаах уонна иҥэмтиэлээх аһы аһаан чэгиэн буолуҥ. Чэгиэн буолун диибит, сарсыарда минньигэси тотахан аһыаҕын. Айар кинигэ кыһата сонун таһаарылара. Үтүө хассарданан хассардаан хонуннары салгыыбын. Арассыыйа бырабыыталыстыбата саҥа национальнай проектар барылларын үлэтин үмүрүтэн эрэр. Ол курдук доруобуйа харыстабылын, тыа хаһаайыстыбата, транспорт, космос, энергетика уонна да атын салааларыгар технология өттүгэр тас дойдулартан тутулуга суох буолууга туһаайыллар. Дойду президенэ Владимир Путин сотору кэминэн бырайыак сүнньүн национальнай проектар стратегическай сайдыытын Сэбиэтин мунньаҕар ырытыахтарын эттэ. Саха сиринээҕи федеральнай налоговай сулууспатын управлениета нэһилиэнньэҕэ баайга-дуолга туһааннаах чэпчэтиинэн хайдах, кимнээх туһаныахтарын сөбүн быһаарда. Ол курдук элбэх оҕолоох анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарыгар, кинилэр чугас дьонноругар, төрөппүттэригэр бу чэпчэтии сайабылыанньата суох тутатына оҥоһуллар. Өскөтүн эрдэ нолуок чэпчэтиитэ суох төлөммүт буоллаҕына, нолуок органнарыгар эбэтэр тус кабинетка киирэн сайабылыанньа суруйан, туоһу докумүөннэри ыйан, бу үбү түҥүннэриэххэ сөп, инникитин чэпчэтиинэн туһаныахха сөп. Нам улууһугар 15 аптек арылынна. Санатар буоллахха, Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын министиэрстибэтин ыйааҕынан бастакы аптечнай пуун былырыын Маймаҕа нэһилиэгэр арыллыбыта уонна пилотнай бырайыагынан буолбута. Бу программанан сыл иһигэр Нам улууһун нэһилиэктэрэ бары кэриэтэ аптекаланнылар. Бүгүҥҥү күҥҥэ саҥа эм-том пуунун аны Хамаҕаттаҕа врачебнай амбулаториятыгар арыйдылар. Онон олохтоохтор бырааска көрдөрүнэ тута эмп ылар кыахтаннылар. Хамаҕатта нэһилиэгэр быйыл доруобуйа сыла биллэриллибитэ, маны тэҥэ доруобуйа харыстабылын тэрилтэтэ 80 сылын бэлиэтиир. Биир эми ылаарыбыт Намҥа барабыт. Онон буоллаҕына бу биһиэхэ аптек, аптечный пуун аһыллыбыта наһаа үчүгэй. Олохтоохтор онтон наһаа үөрэбит. Онон сабыллыбакка үлэлиирэ буоллар диэн баҕа анаалаахпыт. Бэйэтэ балыыһа иһигэр бэйэтигэр баар ордук. 15 пуун аһылынна диэтилэр улууска. Ол аата дьоҥҥо норуокка оттон кыһаллалларын көрдөрөр буолуохтара дии. Онон биһи махтанабыт. Киин куоракка оҕо хараҕын харыстыырга туһуламмыт бырайыак үлэтин салгыыр. Санаттахха, ааспыт сылга оҕолор харахтарын маассабайдык бэрэбиэркэлээбиттэрэ, ол түмүгэр 80% үөрэнээччи мөлтөхтүк көрөрө быһаарыллыбыта. Быйылгаттан тустаах тэрээһини ахсыс нүөмэрдээх классическай гимназияттан саҕалаатылар. Манна быраастар педагогтары харах гимнастикатын ыытарга үөрэттилэр, инникитин бу билиини атын оскуолаларга үллэстэр былаан турар. Инструктаж курдук ыытылынна. Хайдах харах гимнастикатын оҥоруохха сөбүн, онно бүгүн күнү быһа бу оҕолор, онно бу учууталлар уруоктарыгар бараннар 5 мүнүүтэлээх гимнастика оҥотторуохтаахтар акция быһыытынан. Хас биирдии оҕоҕо уопсайынан маннык гимнастика олус туһалаах дии саныыбыт. Уонна бу күн бу именно бу бүгүҥҥү аан дойдутааҕы харах доруобуйатын күнүн иһинэн эрэ буолбакка, уопсайынан оскуолаҕа уруок кэмигэр харах гимнастикатын ыытар олус туһалаах эбит. Сарсыардааҥҥы сонуннары түмүктүүбүн, күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Саха сирэ информационнай сулууспа үлэһиттэригэр махтанабыт. Онтон Василий Васильевскай устубут дьыбалтаны тохсус күнүттэн, илдэрээ күнтэн саахымакка чемпионат ыытылла турар. Онно тоҕус улуустан уонна Дьылса куораттан уопсайа төрдүн үс кыттааччы күөн көрсө күрэс былдьаа сылдьар. Ол туһунан сюжеты көрүөххэйиҥ. Дьокуускайга дуобат саахымат киинигэр классическай саахымакка бастакы лига өрөспүүбүлүкэтэ чемпионата саҕаланна. Тоҕус улуустартан уонна Дьокуускай куораттан 43 кыттааччы 5 күн устата утарыта олорон киирсиэхтэрэ. Ким күүстээҕин быһаарсыахтара. Түөрт бастыҥнар үрдүкү лигаҕа тахсыахтара. Республики способствует повышению интереса к этой интеллектуальной игре. Мы стремимся к тому, чтобы количество любителей шахмат продолжало расти и уверены, что это поможет не только в воспитании новых талантов, но и в укреплении духа сообщества шахматистов. Сегодняшнее соревнование имеет цель определить трех участников высшей лиги чемпионата Республики Саха-Якутия среди мужчин. Кэлин сылларга саахымакка болҕомто күүһүрэн иһэр. Быйыл Өрөспүүбүлүкэ саахымакка федерациятын кубога, Өрөспүүбүлүкэ аҕа баһылыгын кубога, Россия кубогын этабыгар Туймаада үрүҥ түүннэрэ бүтүн Россиятааҕы турнирдара үрдүк таһымҥа ыытылыннылар. Бүтүн Россията турнирдарга Саха сирин саахыматчыттара үчүгэй көрдөрүүлэрдээхтэр, эдэр саахыматчыттар көлүөнэлэрэ тахсан иһэр, саахымакка хамсааһын баара биллэр. Республика үрдүкү лигатын 12 чемпионата ахсынньыга буолуоҕа, 12 бастыҥнар эргиир систиэмэтинэн оонньуохтара. Үрдээх күүстээх манна түөрт оонньооччу үрдүкү лигаҕа путевкалыахтара. Кэнники кэмҥэ бу эдэр ыччаттар балаһыанньаны ылыах курдуктар. Ол гынан баран онтон манна эмиэ үөрэтии бэрээдэгинэн бу биһиги маастардарбыт эмиэ көхтөөхтүк, күүстээхтик үлэлэһэ сылдьаллар. Роман Владимирович Ганжуров эрчийбит оҕолоро кэнники сылларга бу Россия даҕаны таһымыгар элбэх көрдөрүүнү ситистилэр. Бу буола турар чемпионакка балаһыанньа быһыытынан иккис эрэдэрээттэн үрдүк эрэдэрээттээхтэр оонньууллар, сүүмэрдээһин ааспыт саахыматчыттар оонньуу сылдьаллар, күрэхтэһии 5 күн барыаҕа. Хас биирдии партия 4-5 чаас оонньонор, сүрдээх уһун, ону тулуйуохтаахтар. Саахыматчыттарбыт кэнники кэмҥэ Россия эрэ буолбакка аан дойду таһымыгар оонньууллар. Бастакы лига чемпионата алтынньы 13 күнүгэр өрөбүлгэ күнүс 2 чааска түмүктэниэҕэ. Саахыматчыттар интэриэһинэй оонньууларын биһирээн тиийэн көрүҥ. Айар кинигэ кыһатын сонун таһаарыыларын кытары бу үтүө сырда билсэбит. Студияҕа кэпсии билиһиннэрэ кэллэ. Айар кинигэ кыһатын пиар салаатын менеджера Виктория Вестинова үтүө сырданан. Үтүө сырданан. Дьэ айар туох саҥа сонуннааҕый, туох саҥа таһаарыылааҕый? Оннук аха бу неделяҕа биһиэхэ олус элбэх эмиэ саҥа таһаарыылар таҕыстылар. Дьэ бастатан туран кинигэлэртэн саҕалыахха дии. Биһиэхэ бу оҕо театр эйгэтигэр диэн бу биһиэхэ то Саха сирин үрдүнэн оҕо театральный куруһуоктар олус элбэхтэр. Онно бу көмө буолар сценарийдаах, ньуччалыы, сахалыы тыллаах наһаа үчүгэй сценарийдар таҕыстылар. Маны дьэ бу куруһуок салайааччылара уонна туох кылаас салайааччыларыгар эмиэ улахан төһүү көмө күүс буолуоҕа диэммит биһиги эрэнэбит. Халгыы бардахпытына бу бастакы букубаар ааптара де бу Саха сиригэр үөрэҕи үөрэх сайдарыгар улахан төһүү күүс буолбут Биэрэ Давыдова олоҕун уна айар олоҕун туһанан дьэ бу эмиэ кинигэ таҕыста. Ону таһынан дьэ бу бу ый бу неделя уонна бу ый буолуо дии саамай бастыҥ таһаарыыта буолуо диэн мин бэйэм то көрөбүн дии бэһээ хаҥа кэлбитэ бу кинигэ биһиэхэ ону холобура бастакы страницаларыттан уже киһи тугун болҕомтотун тардар кинигэ диэххэ наада дии Ленаҕа нуучча кэлиэн иннинээҕи саха олоҕун туһунан бу сэһэн боло номохтору дьон кэпсээнин барытын муспут кинигэтэ буолар эбит сөп манна буллаҕына били сэһэн боло бээтэ бээтин суруйар орфографията уонна дьон хаҥарбыт истиилин барытын киллэрэн суруйбут эбит олус интэриэһинэй кинигэ сөп хара маҥнайгыттан холобура бу олохтоох омуктар холобура биһиэхэ эбээннэр эбэҥкилэр диэн биһиэттэн билэбит манна бааллар этэ диэн манна өссө атын омуктар эмиэ бааллар эбит сөп ону инжа бу барытын хоруйбут онон холобура историяны билиэн баҕарар дьоҥҥо уонна оттон тустаах дьоҥҥо эмиэ олус туһалаах кинигэ буолар. Сөргүтүллэн таҕыстым уруккуттан тохсулар итох таҕыстаҕа дии. Оннук аха. Ол кини же орфографията туга барыта хаалан бу наһаа үчүгэй хаҥа издание буолар буоллаҕа дии. Онно холобура уруккулуу кинигэни саҥа тахсыыга ааҕар, хаҥа кинигэ ааҕар эмиэ маннык туспа атын хайдах атын эйгэлээх курдук аха. Хөп, аны туран буоллаҕына, кэлэр нэдиэлэҕэ биһиэхэ Саха сиригэр ийэлэр күннэрэ буолар. Онно биһиги күн күбэй ийэлэрбитигэр анаан бу маннык наһаа үчүгэй бокстары бэлэмнээтибит, бэлэх бокстары. Манна бу наһаа үчүгэй кинигэлэри киллэрдээтибит. Лекарственные растения Якутии, холобура диэ уонна буоллаҕына выкройкалаах били кинигэлэр, сахалыы били түүлээҕинэн истэнэр дьон кыргыттарга аны араас ырысыаптардаах кинигэлэри ди бардын киллэрдибит. Онно буоллаҕына эһиги бу Саха сиригэр үүнэр чэйи мүөтү киллэриэххитин сөп. Биир ылан көрдөрөбүт да Виктория? Аха, холобура бу витаминнаах чэй диэн ди дьэдьэннээх эбит бу. Саха сиригэр үүнэр хэп. Ону таһынан бу эмиэ Саха сиригэр хомуллар мүөт. Уонна бу манна тохтоон аһарыахпын баҕарабын бу буллаҕына манпансия. Наһаа үчүгэй. Хаттаахлах былыргылы. Мин тутан хабан көрүөм эрэ, көрүөх Бу вай, бу тугуй? Ити манпансия мин эбээлээҕим эһээлээҕим мампаһый дииллэр этэ. Былыр биле мампаһый наһаа сүһэттаах булааччы дьэ. Биле арыйдын эрэ харааза эбэтэр биле хытан ноогор ити тугугар тимиригэр халан халбыт булааччы дьи. Оннук оннукка майгынныыр наһаа сү мампансиялар тахсыбыттар диэн мин ити бэйэм көрөммүн үөрэ дьабын боробулгылыппин. Хэ он оннуттан бу кинигэлэр битти. Аны туран булааны биһиэхэ айарга мен хашы акция саҕаланна. 14 күн, алтынньы 14 күнүттэн хайдах атай балтараа тыһынчаттан үһэ сакаастаата хатына эһиэхэ Якутская кухня диэн кинигэни биһиги бэлэх уунабыт. Онно булаана били күннээҕигэ туттулар били алаадьы, лэппиэскэ, суорат диэн били күннээҕигэ аһыыр аспыт рецепттары киирдилэр. Ол эмиэ олус туһалаах диэхандыгын холобура эдэр хаһаайкаларга ди. Ол ону эһиги бэлэх ылыаххытын сөп. Ону таһынан буллаҕына саайтан 2000 солкуобайтан үһэ сакаастыыр буоллахтарына биһиги Дети Азии эмблемэлээх шопер, футболка, ручка, блокнот чэти туохпутун бэлэхтиибит. Чоба качестволаахтар. Оны туох инники буланнар диэк иелерге беле холоо бу наһаа үчүгэй эбит. Оны упсынан креативный багай, ураты багай толкуйдаах дьон үлэлиир быһалаах диэн Рук кэллэххитэ биһи билэки көрөбүт. Бу маннык бокс холобура иһэ араас-араас болорду, эбэтэр бу маннык эрэ болорду? Бу иһэ араас-араас болор, атын-атын кинигэлэр бааллар, холобура атын чайы ылыххытын сөпти. Ону таһынан холобура ону хөп түбэспэт буоллаҕына бээлэрэ кэлэн эмиэ хомуйуохтарын сөп хэп. Аны туран холобура ыраах олорор буоллахтар буоллахытына, оны иэҕэтин үөрдүөххүтүн баҕарар буоллахытына ыраахтан олорон сайтынан эмиэ сакаастыаххытын сөп. 2 тыһынчаттан үөһээ сакаастаатахытына биһиги буор босхо илдьэн биэрэбит. Холобура атын куоракка үөрэнэр, иҥин студенттар баал буоллахтарына ди иэлэрин үөрдүөххүтүн баҕарар буоллаххытына биһиттэн буаннык дьэркээн ойуулаах бокстары ча сакаастыаххытын сөп. Онтон сайдыы туһунан этэр буоллаххаттан биһиэхэ пиар отдел диэн бар буоллаҕа диэн, холобура хас туохайы планерка айтын булаанныыбыт, хайыбыт, уонна булаана улахан дьа питчинг диэн буолар, онно булаана редактордар, биһи салайааччыларбыт бары мустамыт дьа бу сайдар тосхолбутун булаанныыбыт, оннотон биһиги салайааччыларбыт улахан төһүү күстээхтэр, кинилэр кинилэр тон көрүүлэрин биһиги олохха киллэрэ сылдьар дьон буоллахпыт ти. Ото бу айар кинигэ тоттун бу кинигэлэр наһаа үчүгэйдэр, онно туох диэн креативный баатыга эмиэ бэйэҕит киирэҕитти. Тон туох диэн били ааптардар биһиэхэ кэлэллэр, ону биһиги холобура хайдах проект буолуой, хайдаҕый диэн били ырытан көрөр буолахпыт диэн. Ону таһынан биһиэхэ редакция иһигэр эмиэ наһаа үчүгэй бээлэрэ туохтаах ааптардар баалар, бээлэрэ идеялаах, ону эмиэ холобура олоххо киллэрэбит редактордара. Онутан ким эрэ ким эрэ эмиэ интэриэһинэй туох эрэ идеялаах буоллаҕына биһиэхэ айар издательствоҕа кэлиэн сөп, оччоҕуна биһиги кини бырайыага үчүгэй буоллаҕына эмиэ олоххо киллэриэхпитин сөп. Үлэлиэххитин сөп. Үлэлиэхпитин сөп. Конкурс ина харалар буллаа дьоччоҕо хайдах. Онтон аха хим бир редактордар көрөллөр, биһи салайааччыларбыт көрөллөр буоллаҕа дии, уонна онтон үчүгэй буоллаҕына олох инчэреппиккэ таһаарар буоллахпытчы. Бу Аха, бу манна өссө биде ханатыхар бу бокс егер чэй бар диэтибит, мүөт бар диэтибит, бет бар, уна кинигэ. Уна кинигэ. Ханнык баар кинигэни тунугуохторун хөп буллаҕа дии. Аха. Уонна Ото үксүн ийэлэргэ биһиэхэ ти туох кинигэлэр талаһатааты рецепт буолуун дити кэпсээтим ди выкройкалар бааллар. Биһиэхэ булаана айар иһинэн Иисуса буланга диэн хашö сериялаахпыт. Онно булаана били хахалы халадай буолуун, били эппитим курдук түүлээх таҥастарбыт выкройкалара кинигэлэри тахсаллар сериялара ди онно булаана хөбүлүүр дьоннор тиһиҥбис пока тылаһаллар. Хачыгай. Виктория ыалдьытаабыккар махтанабыт. Өссө даҕаны бэрт ураты таһаарыылаах айар сайда турдун диэххэ. Махтал. Сугуйукка тохтобул, көрсөхпүт. Онон күндүгүрәшләбит, биһигини бирге болун, угуйук. Харах далыгар Байбал Сэмэнэп. Урукку Байбал уонна билиҥҥи Байбал атыттар. Олох атыттар диһаныр. Өй-санаа да өттүнэн, айымньы да өттүнэн. Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, элбэх ырыа ааптара, толорооччута Байбал Сэмэнэп быйыл биэһэн сааһа уонна айар үлэтин 30 сыла. Сааһырыы бэрээдэгинэн оттон Олох хайдах дьылҕа тэрэн иһэринэн баран иһиэххэ наада быһыылаах, тугу даҕаны утарыласпакка. Ол сөбүн көрөн толкуйдаан диэммин. Киһи күн бүгүнүгэр диэри мин дьонтон үөрэнэбин иһин биир. Бу бэлиэ түгэнинэн сөбүлүүр ырыаһыппытын студияҕа ыҥыран, харахпыт далыгар киллэрэн, кини сайаҕас санаатын, тобуллаҕас толкуйун, ырыа аргыстаах олоҕун сэһэнин сэгэтэн, сэргээн истиэх. Хас биирдии ырыа бэйэтэ дьылҕалаах. Мин баччаны биллэр бэйэтэ үйэлээх. Бачча уһуннук ылланыаҕым, онтон сүтүөм диэн. Онтон мин бунаар ыллана туруом, уһун үйэлээх, кылгас үйэлээх киһи курдук. Өрөбүлгэ күнүс 12 чаас 15 мүнүүтэттэн Саха телевидениетын ханаалыгар. Үгэс быһыытынан хас улуус, уокурук аайы аҕам саастаахтар декадалара ыытыллар, уопсастыбаҕа аҕам саастаах дьон ураты суолтаны ылаллар буоллаҕа дии. Онон соҕотох, көрүүтэ-истиитэ суох хаалбыт кырдьаҕас дьоҥҥо олохторун хаачыстыбатын тупсарыыга диэн тирэх буолар социальнай үлэһиттэр бааллар. Ол туһунан Бүлүүттэн биирдэлээхтэрбит бэлэмнээбит материалларын көрүөҕүн. Бүлүү улууһун үрдүнэн 168 көрүүгэ-истиигэ наадыйар кырдьаҕас дьон баара биллэр. Онтон кинилэри кытта күннэтэ кыһамньылаахтык 29 социальнай үлэһит үлэлиир. Биһиэхэ дьонноро үксүтүн обращайся гыналлар уонна оттон бэйэлэрэ даҕаны холобура бу управление биһиэхэ эрийэннэр консультация ылаллар хайдах туоҕунан условиянан биһи холобура көрүүгэ киириэхпитин сэбий диэн ону биһи консультациялыыбыт условиятын барытын этэбит 442 сокуонун үлэлиибит ол эбэтэр сорох дьоннор бесплатно буолаллар сорох дьоннор частично платно буолаллар уонна полная платалаах буолаллар Дорообо, хайа хайдахпытый? Амаҕын? Аа, мин бу аптекаҕа турабын. Ити амоксиклав диэн суох эбит сөп, ол оннугар атын баар эбит, аналога. Ону ылабын дуу? Ээ, сөп. Ааһа, ылабын дии. Бу курдук Елена көрөр дьонун үлэһиитин ылан үлэтин саҕалыыр. Кини кыра эрдэҕиттэн эбээ, эһээ тапталын билэн, аҕам саастаах дьону кытта хайдах кэпсэтэри, алтыһары чугастык ылынар. Билигин мин тоҕус аҕам саастаахтары кытары үлэлии сылдьабын. Ордук соҕотох олорор киһи маҕаһыынтан продуктатын ылларар, доруобуйатын көрүнэригэр эм-том ылларар, ый бүтүүтэ коммунальнайдарын уоттарын, гаастарын төлөтөр. Балыыһаҕа көрдөрөллөрүгэр суруттараллар, бииргэ сылдьан арыаллыыбын, араас тэрилтэлэргэ сылдьан тус бэйэлэригэр көмө, сүбэ-ама буолабын. Елена көмөҕө наадыйар дьонноруттан биирдэстэрэ Вера Афанасьевна буолар. Кинилэр биир үтүө күн алҕас билсэн турардаахтар. Эмылары аптекаҕа киирбиппэр онно случайно Лена миигин бэйэтэ булаабыт. Онтон дьэ билсэммит кини миигин туох маннык эн үлэһиккин наадыйаххын сөбөбүттэн сүбэлээн-амалаан социальнайдарга барбыппыт. Онтон бу бүгүҥҥэ дылы кинилэр өҥөлөрүнэн туһана сылдьабын. Көрөр-харайар киһитэ суох хаалбыт аҥардас олорор доруобуйаларынан хааччахтаах дьоҥҥо социальнай үлэһит көмөлөһөр эрэ буолбакка, кинилэр уһун үйэлэнэллэригэр сүрүн сыалы туруорунар. Дойду үрдүнэн ыытыллар биһиги уопсай бэлиитикэбит диэххэ уһун үйэлэнии нууччалыыта активное долголетие диэн олоххо күүскэ киирбитин туоһута уонна бэлиэтэ буолар. Онон күн бүгүн хас биирдии киһи олоҕо, үйэтэ уһаан, чахчы даҕаны кыаммат араҥата, ол эбэтэр тастан туора киһи көмөтүгэр наадыйар дьоммут ахсаана лаппа биллэ аччаата диэн биһи бэлиэтиибит. Ити курдук биһиги уопсай сыалбыт-сорукпут буолар, хас биирдии киһи олоххо тардыһыытын, олоххо угуйуутун, олоххо активный позициялаах буоларын ситиһэ сатыыр уопсай сыалбыт-сорукпут буолар. Социальнай үлэһиттэр дьиҥнээх дьоруойдар, төһө да ыарахаттар тургутуулар баалларын үрдүнэн үтүөнү оҥороллор. Кинилэр судургута суох үлэлэрэ өрүү сыаналана турдун. Саҥа күҥҥэ анаан Диана Алексеева, Иннокентий Колесов, Бүлүү. Күндү көрөөччүлэрбит, төрөппүттэр истиигитигэр күн сарсын алтынньы 12 күнүгэр Тооку сахалыы ойуулуктар бэстибээлэ үлэ кварталын дьиэтигэр күнүс 12 чаастан ыытыллыаҕа. Маннаттан Саҥа ойуулуктар сүрэхтэниэхтэрэ, интерактивнай оонньуулар, дьарыктар баар буолуохтара, маастар-класстар наһаа интэриэһинэй буолара күүтүллэр. Онон сарсын 12 чааска оҕолоргутун кытары үлэ кварталын Труда уулусса биир А нүмердээх дьиэтигэр тиийэн бэстибээлгэ кыттыыны ылын, сылдьын, бу сахалыы ойуулуктары кытары, саха тылбытын кытары оҕолоргутугар билиһиннэрин диэн биһиги ыҥырабыт. Сөбүһэххэ илдьиттэринэн сытар ол курдук ытыктыыр, убаастыыр аҕабыт, эһэбит, бырааппыт, убайбыт, доҕорбут Скрыбыкин Александр Михайлович 72 сааһыгар Дьокуускай куораппыт күнүгэр штанганы тардыга 204 киилэни тардан сөҕүмэр ситиһилэммитинэн үөрэн-көтөн туран истиҥ сонуммутун эҕэрдэ бүтүн Өлөсөбү хаацканы бука бары көрдүгүт 72 хааска бу курдук чэгиэн-чэбдик туруктаах уонна холобур буолар ыччакка диэн маннык аҕа маастаах дьоммутугар биһиги махтаныах бэйэбит бэйэбит дьоҥҥо сэргэҕэ кэпсиэх тустаахпыт. Онтон биһиги маннык биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыр мисс Россия түһүлгэтигэр саха кыыһа Айина Пудова баран кыттан кэлбитэ уонна Мисс Россия күрэх финалиһа, айар талаан бастыҥ көстүүм анал аат кыайыылааҕа Айина Пудова студиябытыгар ыалдьыттары үтүө хассарданан. Айина үтүө хассарданан наһаа үчүгэйдик өтө сэргэх баадьы ситиилээхтик кыттан кэлбиккинэн хайдах күрэх хаастай бэйэн дьаһанааҕын үллэһин эрэ. Өссө төгүл үтүө хассарданан барыгытыгар онна кылгастык кэпсээтэххэ уопсайынан бу күрэх бэйэтэ хүрбэ биир күн буолла, үс неделя дии. Ол тухары биһиги финальный концерга бэлэмнэннибит. Бүтэһигэр былааны биир улахан маннык шоу оҥорбуппут диэбиккэ дылы. Ол тухары барыта финалга быһаарыллыбат этэ. То есть бу үс неделя тухары биһигини көрө сылдьаллар, хайдах маннык киһи быһыытынан билэллэр игин диэн курдук. Ол иһин буллаҕына бу үс неделя тухары буолла диэххэ. Ханна олордугутуй уонна төһө регионтан хас кыттааччы кыттыыныллай? Бар уопсайа былааны биэһин кыс талыллар сылайы. Быйыл былааны самый элбэх заявка биэрбиттэр эбит. Оҕон алта тыһыынчаттан элбэх кыс заявка биэрэн бу биэһин кыс талыллан кытынныбыт. Онна Истра диэн маннык санаторий курдук комплекска олоруппут улахан. Онно бэйэбит эрэ буолбатах этэ. Холобура ол онно олорор дьоннору иҥгитэ биир күн аайы көрсө сылдьаҕын элбэх баҕайы эбээлэр эһээлэр түһүккэ дылы кырдьаҕас дьон бааллар этэ. Үчүгэй баҕайы. Олорорбут, аһаталлара үчүгэй этэ. Көөтө бу өссө даҕаны Сахабыт сирин аатын дорҕоноохтук аатытан турдаҕа дии. Сахабыт сирин аатын ааттатар төһө долгутуулаах уонна төһө улахан эппиэтинэстээх эбитий? Бу иннинэ мин холобура студенческай конкурстарга кыттаһартаҕым дии. Эмиэ ол онно буллаҕына университет эрэ аатын эбэтэр бэйэм эрэ ааппыттан барар буоллаххына билигин буоллаҕына били саха сирин аатыттан барар буолан хайдах эрэ наһаа долгутуулаах этэ. Өссө били дьон бөҕөтө хоруйар, кытаат, ыалдьабыт диэтэхтэринэ аайы олох долгуйарым улаатан иһэр, улаатан иһэр олох хайдах буолуохпун билбэккэбин. Оттон төһө кыах баарынан диэбиккэ дылы, онно наһаа оннук оҥосто сатаабакка эрэ бэйэм бэйэбинэн үчүгэйдик кытынным дии саныыбын. Онно бу миигин өйөөбүт, күн аайы хоруйар дьоҥҥо улахан махтал. Хас ханнык ханнык түһүмэхтэр бааллар этэй? Бүтэһик финальныйга буоллаҕына биһиэхэ үс выход баар тэһэ. Бастаан просто маннык бары тахсабыт. Учебай платье биэрбиттэрэ, индик. Онно купальниктаах выход, онно үһүс буоллаҕына вечерний выход диэн баар да. Ол онно уже 10 кыз талыллан тахсаллар диэн. Ол иннинэ биһиэхэ благотворительный проект туһунан баар этэ. Түһүмэх национальный, творческий. Онно холобура бу национальный творческий биир күҥҥэ буолбуттара. Ол, ол түмүгүнэн биһи кыайбыппыт холобура саха иһэрэ диэхпин сөп. Наһаа үчүгэй дии. Ону бу сахалыы көстүүмүн эмин наһаа үчүгэй. Ким тиктэй дизайнер кимий? Биһиэхэ ити көстүүмү мин буоллаҕына хайдах эрэ харахпар хараас оннук ойуулаабытым сөп. Бара миннэ хайдах көстүүмү баҕарабыный сахалыы диэн. Ол онно хайдах эрэ оннук харазы халлаан күөх хараҥата өҥнөөҕү баҕарабын. Били кыһынын, саха сирин кыһынын көрдөрөөрү, уонна була күндү түүлээҕин, алмаас таастарын көрдөрөөрү маннык бэйэтэ бэйэтинэн көрдүн даҕаны бу саха сирин таҥаһа дииллэрин гына көстүүмү баҕарбытым. Ол иһин буоллаҕына били холобура көрдүү сылдьаммын көрө биэрбитим ити хаартыскатын Хотой бренд. Хотой бренд. Көрө биэрбитим уонна ок бу сылдьар эбит диэммин сразу олох хоруйан, эрийэн хата үчүгэйдик көмөлөһөн. Өйөөн биэрбиттэрэ. Астыммытым аҕай. Оттон бүтүн Россия олохтоохтор үрдүк биһирэбилин ыллаҕа дии. Наһаа үчүгэй көстүүм этэ. Араас эгэлгэ көстүүм быыһыгар биһиги Сахабыт сирин дьиҥ айылҕатын, тыынын көрдөрөр көстүүм. Кырдьык үрдүктүк сыаналаммытын кэрэхсэммитэ. Дии. Оттон бэйэҥ тускунан билиһиннэрэр буоллахха, билигин эн устудьуоҥҥун дии. Билигин ха бэһис курс. Хаһыс курска бернаат? Бэһис курска бүтэһик сылым Институт психологии СЛФУга манна үөрэнэбин. Онно параллельно үөрэҕим таһынан үлэлии сылдьабын, тренердыы сылдьабын Импульс диэн фитнес-клубка. Вот. Бу маннык дьарыктанар бу именно бу миска баран кыттар бэйэм дэгиттэр курдук дэгиттэр булуоххун наада буллаҕа дии. Ну дьэ отой хассар да утуйан тураргыттан режимҥыт, аһылыккыт, таҥаскыт, апкыт, бу дьэ бу оҥосто эргитэн хараххытын оҥосторгут. Инни туох хаамай киһиэхэ саамай үчүгэй качествота ханнык качество наада итинниккэ? Качество да. Оттон биһиэхэ холобура бу хүрбэ биир күн тухары режиммит арый туох оҕус этэ, жесткий оҕус. Дисциплина болар аһата дии. Били хойукка дылы репетиция, хойукка дылы онно-манна сылдьааһын, туох эрэ мастер-класстарым болаллар этэ, ол быһыгар түһүмэхтэрбит киирэн биэрэллэр, ону биэһэн киһи һэм биир уһун бириэмэни ылар боди, биэһэн киһини көрөргө холобура, ол иһин былаана хойукка дылы түүн бииргэ иккигэ дылы бүтүмүөхпүтүн сөп этэ диэбит курдук. Онно хоспутугар ол хойут паай кэлэн бараммыт хассар хэттэҕэ как штык ол уже оҥостон туруохтаахпыт этэ. Ол иһин була турарбыт, конечно, һэм биир алта ыйын чааска уже уһуктар этибит. Ол иһин ото качество де бэккэрэ просто дисциплиналаах болохунан. Һэм биир эн хынньана барбахын бо холобура ханнык баар конкурска. Ли бэлэм кэлэҕин бо. Һэм биир аҕыйахтыы час утуйуом, үлэлии барар курдук. Ары кытаана хоос. Ары кытаана хоос болохунан. Ото ити күрэххэ аһымал аахсыйа баар диэтибитчэ, благотворительный аахсыйа дии. Эн эн онно ханнык проекткынан кыттыбыккыный? Мин холобура ити биһиэхэ благотворительный проект диэн баарын туһунан болон хаҥа этэллэр дии. Ол иһин били сылы сыллаан иин бэлэмнээбэххин. Хайдах даҕаны ол иһин онно тиийэн бараммыт үөрэхпин кытта хэбээстээбитим. Мин холобура билигин педагог, психолог девиантного поведения диэн үөрэнэ сылдьабын. Бүтэрээри онно буллаҕына ыарахан та барсойдук эттэххэ ыарахан характердаах оҕолору кытта үлэлиир болобут сөп. Билет отклонениялаах доруобуйа да өттүнэн, онно просто маннык туохта өттүнэн диэбит курдук. Ол иһин онно сыһыаннаах хоҕуһу хайыһатаабытым. Холобура, мин билигин ыллым даҕаны ити проектын олоххо киллэриэхпин хөп гына. Бэйэм билигин холобура ханнык эмит оскуола өйөөтөҕүнэ, ата итини хайыы дьон. Барат мен туһалаах. Киллэрэ киллэриэхпин баҕара дьон, ол иһин билигин любой оскуола базатыгар биир кабинет эрэ наада холобура миэхэ. Оннук кабинет бердахтарына мин үөрэн тураммын олох үлэлиэм диэхпин баҕарабын. Холобура ким баар кыттан хэп олонна любой волонтер, учутал да буоллун, психолог, студенттар да буоллун, ол иһин билигин мин тиийэн оскуолаҕа маннык оҕолору биир кылааска мунньан бараммын хас даҕаны маннык стендаларга арааран баран үчүгэйдик оҕолору кытта кэпсэтэр, оонньуур, ханнык эрэ һэм биир олоххо араас ситуациялар дии, ол ону хайдах үчүгэйдик быһаарыахха сөбүн деген маннык быһаарар гына. Оҕону кытта ча кэпсэтии наада диир буолаҕын дии? Именно туох это благотворительный проегым бу холобура билигин оҕолор һэм биир телефон игин дии. Ону буллаҕына элбэх баайы оҕо били арыллыбакка уонна кинини истибэккэ хаалан хаалаллар. Ол иһин буллаҕына мин сүрүн сыалым туох этэ оҕону истэллэрин гына. Оҕо оҕо арылларын туһугар. Арылларын туһугар. Дьоҥҥо сэргэҕэр баҕа санаа сүбэ ама саҥа хаҥалаан эрэр бэйэҥ курдук кыраһыгыттарга. Олох туох баар араас бэлэҕи биэрэр, олону мүччү туппакка эрэ араас маннык түгэннэри мүччү туппакка эрэ иннитин иннигигит диэкки баран иһин онно тохтон да толлубакка, куттаммакка үчүгэй байтык бартын Махтал Айана. Махтал буоллун. Бу курдук ис-тас кэрэҕинэн сыдьаайа сылдьаргар баҕарабыт. Махтал. Илэх күнү. Күнү көрөшлөрбүт икки час биһигинниин бииргэ ол кутар махтанабыт. Этэҥҥэ булун, чэгиэн булун, чэбдик булун, баяныдах булун. Көрсүөххэ диэри.